Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time 57 minutos makaligad sa takna ng alas 11 sa udto. Welcome sa Bombohanay sa udto. Webes pet sa 11 sa buwan sa Disyembre 2025 sa aton sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sa mga kabombo, 14 dias na gilang ng antes ang nabilin antes ang Paskwa. Sa mga headlines, ang Department of Social Welfare and Development formal na gipasakang kaso batok sa 14 ka mga barangay official tuhoy sa anomalya nga AX distribution. No, may mga pangalan diri nga ginapang lawag i-plastar tani karon dugay-dugay diri sa aton sa pagpanglagad. May kantanan sini nagpagwa man sang pahayag ang liga ng mga barangay diri sa syudad kag ginakabig nga lesson learned na kuno no para sa mga barangay official nga nakasuhan diri sa aton sa pagpanglagad kag lakip man i-check taman karon ang ining sitwasyon sang dalanon no kay buwas may patigayonon sining road closure diri sa area sang city proper kag ang preparasyon man sang Iloilo City Police Office tuhoy karon sa peace and order situation subong Christmas season. 59 minutos makalikan sa takna ng alas 11 sa udto dugang sa karon nga mga balita bantayan kay pabalikan naton matapos ang pila sini kabang panumdom kag pasudlon taman ang Bombo Network News. Yari ang mga simpleng pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo sa... This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-11 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown of 14 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan mamaya si dating Senator Trillanes muling inilutang ang posibilidad na maglabas ang International Criminal Court ng warrant of arrest laban kay Senator Bongo. Ang kampo naman ni Senator Bato de la Rosa hindi raw available dahil sa banta sa kanyang kaligtasan. Maraming mambabatas inaasahang umanong tututol sa Anti-Political Dynasty Bill pero ang Kamara naghahanda na para sa pagsusulong sa naturang panukalang batas. Abangan din mamaya malalaking mga bulto ng lava na buo sa bungangan ng Bulkang Mayon. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology hindi naman inaalis ang posibilidad ng panibagong pagputok. 14 na opisyal ng barangay sa Iloilo City inireklamo ng Department of Social Welfare and Development sa Ombudsman ngayong araw dahil yan sa anomalya sa assistance to individuals in crisis situation. Sa ating provincial report mamaya, grupo ng mga paring Katoliko at mga deboto dyan sa may Davao City ipinanawagan ng pag-resign nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Abangan mamaya sa ating international news, magnitude 5.7 na lindol yumanig sa Japan. Ang Ukraine naman inatake ang Russian Shadow Fleet oil tanker sa Black Sea.
at live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Muli na namang inilutang ni dating Senator Antonio Trillanes IV ang posibilidad na maglalabas din ng International Criminal Court ng arrest warrant laban kay Senator Christopher Bongo. Ayon kay Trillanes, kasama si Senator Go sa mga dati nang iniimbestigahan ng International Tribunal dahil sa papel umano niya sa madugong drug war ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Paliwanag pa ng dating senador, interesado ang International Tribunal sa mga most responsible sa nangyaring drug war. Maaari niyang aabot hanggang sa 4 na warrant ang tuluyang ilalabas ng International Court, kabilang na ang unang lumabas na warrant laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga warrant niya ay para kay Senator De La Rosa o Senator Ronald De La Rosa na dating nagsilbi bilang Philippine National Police Chief, habang ang isa naman ay para sa dati ring Chief ng Philippine National Police na si Retired General Oscar Albayalde. Ang isa pang warrant o pang-4 na warrant, kung mayroon mang ilalabas niya, ay posibleng para na kay Senator Bongo, dating nagsilbi bilang Special Assistant to the President sa ilalim yan ni dating Pangulong Duterte. Nang matanong naman si Trillanes kung kailan lalabas ang mga warrant laban kina Albayalde at Go, sinabi ng senador na posibleng sa susunod na taon nito mangyayari. Natili rin niya ang posibilidad ng pagkakasangkot ng iba pang general ng pambansang pulisya habang nagpapatuloy pa rin ang ginagawa ng International Tribunal na investigasyon sa kontrobersyal na drug war. Samantala, sinabi naman ng abogado ni Senator Ronald Bato de la Rosa na pansamantalang umiiwas sa pagharap sa publiko ang senador dahil umano sa banta sa kanyang personal na kaligtasan kaugnay ng napaulat na arrest warrant laban sa kanya mula sa International Criminal Court. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Israelito Torreon na hindi siya makapagsalita ng buo para kay Senator de la Rosa, ngunit iginiit niyang hindi nagtatago ang senadora. Ipinaliwanag din ng abogado na wala umanong malinaw na polisiya o batas sa Pilipinas kung paano haharapin ang surrender sa International Court, lalo na't malinaw niya ang posisyon ng gobyerno na surrender at hindi extradition ang magiging paraan sa ilalim ng Section 17 ng Republic Act 9851. Binanggit ni Attorney Torreon na may malinaw na mga batas ng ilang International Criminal Court member states gaya ng Germany, Switzerland, Austria, Poland at Australia hinggil sa proseso ng surrender, bagay na wala umanong naipatupad sa Pilipinas bago imuto o batras sa International Court noong 2019. Dagdag pa niya, hindi makatarungan na dalhin ng isang Pilipino sa ibang bansa nang hindi muna dumaraan sa mga korte sa bansa gayong may gumaganang judicial system at prosecution service naman dito sa Pilipinas. Samantala, binanata naman ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang planong personal na pagbiyahe ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte sa 17 bansa at mga teritoryo sa loob lamang ng halos 2 buwan. Tanong ng mambabatas, kinatawan daw ba ng distrito si Representative Duterte o kinatawan ng Miss Universe? Saklaw ng biyahe ang Disyembre 15 hanggang Pebrero 20 ng susunod na taon at inilarawan ito bilang personal. Ayon sa kay Congressman Tinio, pangunahing tungkulin ng isang kongresista ang katawanin ng kanyang distrito at aktibong dumalo sa mga sesyon ng Kongreso. Inwestiyon din niya ang timing ng kahilingan lalo't may mga issue umano sa public infrastructure project sa Davao City na hindi pa nasasagot ng kongresistang Duterte. Tinuligsa rin nitong si Congressman Tinio ang pahayag na maaari namang dumalo si Duterte sa mga sesyon virtually at iginiit na pinapayagan lamang ito sa limitado at emergency na sitwasyon. Ayon pa rin o batay pa rin po yan sa House Rules. Nanawagan rin si Congressman Tinio kay Speaker Faustino Bojidi III na huwag pahintulutan ang travel clearance at iginit na maaring makita ito ng publiko bilang pag-abuso sa posisyon dahil personal ang layunin ng naturang biyahe. Samantala sa halos kaugnay ding development, binaliit naman nitong si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ang panibagong aksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagprioridad pa sa ilang panukalang batas. Partikular na tinukoy ng dating presidential son ang pagprioridad sa anti-dynasty bill bilang hindi makatotohanan na hakbang ng kasalukuyang administrasyon. Ayon sa mambabatas, isa lamang political stand ang ginawa ni Pangulong Marcos na layuning mailihis ang atensyon ng publiko mula sa malawakang korupsyon na nangyayari sa kasalukuyan. Kinwestiyon ng mambabatas ang seguridad ng Pangulo sa itinutulak o sinseridad ng Pangulo sa itinutulak na reforma. Anya, dati na itong naipangako ng mga nakalipas na administrasyon ngunit wala ring nangyari. Gate pa ng mambabatas kung talagang seryosong Malacanang sa itinutulak na reforma, unahin dapat nito ang pagsagot sa mga isyu na nangangailangan ng agarang solusyon. Binigyang diin pa ng kongresista na kailangan ng mga Pilipino ng tunay na pagbabago at hindi lamang political stand.
Maalalang napabilang sa mga priority legislation ng anti-political dynasty. Batay na rin sa naunang anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bagay na ikinagulat ng maraming Pilipino. Sa oras na ito, kuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating news team. Itong political dynasty sa Pilipinas, tinutulan ni Senator Lito Lapid. Maraming mambabatas, inaasahang umanong tututol sa bill na tatamaan ang political clan. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo J. Galvez. Tinutulan ni Senator Lito Lapid ang political dynasty sa Pilipinas at iginiit na dapat bigyan ng pagkakataon ang mga kabataan sa paglilingkod bayan. Ayon kay Lapid, panahon na para putulin ang siklo ng dinastiya at bigyang lakas ang susunod na henerasyon. Nakisang senador sa isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagtibay ng panukalang anti-dynasty law na anyay magbubukas sa wakas ng pintuan ng politika para sa mga kabataang nagnanais maging leader, ngunit matagal nang natabunan ng makapangyarihang pamilya. Inamin ni Lapid na mahirap na laban ang kaharapin ng panukalang ito. Marami umunong kasalukuyang nakaupong mga mambabatas ang inaasahang tututol sa anumang batas na maaaring makagambala sa matagal nang nagahari at kontrolado ng mga political clan. Nang tanungin tungkol sa mga kasamahan niyang galing sa mga pamilyang politikal, iginit ni Lapid na hindi dapat gawing dahilan ang pag-iral ng mga dinastiya para hadlangan ng iba na pumasok sa politika. Wala para mabigyan ng pagkakataon mga ibang kabataan na manungkulan kasi maraming gustong at magagaling na mga kabataan hindi kayang manalo dahil kasi wala silang pera, wala silang leader, wala ano. Di ba? Kaya bigyan natin sila ng pagkakataon. Yun, expect naman natin yun. Marami ko kontra. Ewan ko kung papasa. Pero sana pumasa. Wala rin naman kasi sila dyan. Bigyan naman natin ng pagkakataon yung mga iba. Kung kapabor ako sa political dynasty, di ba dahil last term ko na, hindi yun eh. May mga anak naman ako at may mga apo na pwede silang umabot. Pero ano na lang, kung ano sasabihin ng batas, ito na lang tayo. Una na rin sinabi ni Senator Bam Aquino na mas malaki ang tsansa na umusad ang panukalang anti-political dynasty kasunod ng pahig ng Malacanang na sinusuporta nito ang pagpasa ng naturang batas. Aminado naman, Senator Kiko Pangilinan na hindi magiging madali ang pagpasa ng anti-political dynasty law, lalo na't 4 na dekada na itong nakabinbin. Bagamat matagal nang nakabinbin, nanawagan ng senador na suporta ng mayorya sa Kongreso ang pag-usad ng bill, kasabay ng pagsabing umabot na sa committee report ang panukala at dapat nang isulong para sa plenary deliberations. Sa ilalim ng saligang batas, kinakailangan ng batas mula sa Kongreso upang ipagbawal ang political dynasty sa bansa. Itong unang pagkakataon na naging priority bill ng isang Pangulo ang anti-dynasty bill. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J. Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Haguin din po natin ang report mula dyan sa may Kamara de Representantes dahil naghahanda na rin ng Kamara para sa pagsusulong ng anti-political dynasty bill. May ilang update po dyan si Bombo Annalyn Soberano. Inihayag ng House of Representatives na sisimulan na ang mas malawak na talakayan para sa pagpasa ng anti-political dynasty law. Ayon kay Committee on Suffrage and Electoral Reforms Chairman at Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong, nakatakda ang paunang pagdinig sa January 13, 2026 at palalawakin ang konsultasyon upang maisama ang publiko. Giit ni Adyong, hinahanap na ng taong bayan ang linaw kung saan papunta ang bansa. Nakikita ni Adyong ang mabilis na pag-usad ng panukala dahil parehong sumusuporta rito ang mayorya at minorya. Matatandaan, inilista ni House Speaker Faustino Borjedi noong November 10 ang anti-dynasty bill bilang isa sa kanyang mga prioridad kasama ang pagtatatag ng Independent Commission Against Infrastructure Corruption.
Pareho rin binigyang prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dalawang panukala sa pulong ng LEDAC. Para naman kay Manila Representative Ernesto Dionisio, ang pagtulak ng Pangulo sa Anti-Dynasty Bill ay malakas na signal ng suporta ng Malacanang na makakaapekto sa tindig ng mga mambabatas. Idiniin niya na ang pangangailangan ng malinaw na definisyon ng dynasty ay balanseng pagpili para sa mga botante. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Zia Alonso Adyong. Sila sa issue ng political dynasty kasi nasa saad sa Constitution. So, ang bilang isang chairman ng committee ng electoral reform, sabi ko nga it's timely for us to understand really, no, kung ano ba talagang definition ng political dynasty. That's why I am planning to not only settle with committee hearings, but I'm planning to give back the right of the people to have a sense of ownership over the process. Kaya mas maganda rin na magkaroon ng mga public consultation. Mas as far as the House is concerned, sabi ko nga, it's not just a matter of support because alam ko, merong 11 na versions na ngayon naka-refer na sa aking komite. At normally kasi nagkakaroon ng medyo debate kung ang minority ay hindi sang-ayon sa pinupush ng mayorya. In this case, pareho ang nagpupush, ang minorya at saka ang majority at saka minority. So in terms of having it pass the hurdles, legislative mills of these two legislation is concerned, I don't see any reason na magkakaroon ng problema. Samantala, nananawagan naman si Solid North Party List Representative Ching Berno sa Kongreso na agad ipasa ang House Bill number 3118 na layong amyendahan ang Safe Spaces Act upang mapatawan ng mas mabigat na parusa ang mga kaso ng gender-based sexual harassment sa mga paaralan at lugar ng trabaho. Ayon kay Berno, hindi sapat ang kasalukuyang parusa upang makatigil ang mga lumalabag. Sa ilalim ng kanyang panukala, ang mga mapapatunayan guilty ay maaaring maharap sa prisyon koreksyonal, multang 250,000 hanggang 500,000. Maaari ring mawala ng posisyon ang mga pinuno ng institusyon na lalabag habang ang mga dayuhang salarin ay ide-deport matapos hatulan. Para naman sa mga kawani ng gobyerno, magpapalaganap ng sexist, homophobic, transphobic o misogynistic remarks, ipapataw mo ang multang 100,000 hanggang 300,000 pesos. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, naghain ng reklamo ang Department of Social Welfare and Development sa Office of the Ombudsman laban sa ilang opisyal ng barangay sa Iloilo City. Ayon kay Secretary of Social Welfare and Development Rex Gatchalian, ang paghain ng criminal complaints ay kaugnay sa ulat at reklamo ng ilan na kinakaltasan ng tulong pinansyal na natatanggap para sa kanilang mga benepisyaryo. Itong cash aid anya raw kasi sa programang AIC, so itong assistance to individuals in crisis situation ay hindi na ibibigay ng tama. Kanyang sinabi na ang ginagawa ng mga inireklamong opisyal ng barangay ay hindi ibinibigay ng buo ang cash aid na 10,000 at kinukuha lamang ang 8,000 rito. Natitira na lamang sa mga benepisyaryo umano ay nasa 1 o 2,000 ayon sa kalihim base yan sa mga ulat na kanilang natatanggap. Ang pamamahagi ng cash aid ng AIX na siyang sinasabing mayroong anomalya ay mula noong Nobyembre 7, 11 at 12 kung saan higit 2,000 ang mga benepisyaryo. Sa iba pang mga updates, binigyang diin ng constitutional expert na si Attorney Domingo Cayosa na ang pagipagtulungan sa International Criminal Police Organization ang pinakamadaling paraan upang mapauwi si dating ako Bicol Party List Representative Zaldico mula sa Portugal. Git niya, sa pamamagitan ng Red Notice ay maaring maalerto ang mga otoridad sa ibang bansa upang agad siyang maaresto. Kinumpirma naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kagabi na kanselado na ang pasaporte itong si dating Congressman Ko. Inatasan na ng Pangulo ang Department of Foreign Affairs at ang Philippine National Police na magipag-ugnayan sa mga embahada upang matiyak na hindi makapagtatago itong si Ko sa ibang bansa. Pinaniniwala ang nasa Portugal si Ko matapos umalis sa Pilipinas kasunod dyan ng kasong graft kaugnay ng 289.5 million pesos na flood control project dyan sa may Oriental Mindoro. Gayunpaman, hamon pa rin ang kawalan ng extradition treaty sa pagitan ng Pilipinas at Portugal, kaya't mahalaga ang masinsinang koordinasyon
ng mga ahensya ng pamahalaan. Samantala, binigyan diin ng Office of the Ombudsman na hindi maaaring makalusot mula sa pananagutan ang kontratistang si Sara Diskaya sa pagkakasangkot nito sa flood control projects anomaly. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, iginiit nitong hindi rason o palusot ang takot para lamang matakasan ang pananagutan. Naglabas kasi ng reaksyon o pahayag ang Office of the Ombudsman matapos aminin at ibahagi ni Sara Diskaya ang kanyang nararanasan sa kasalukuyan. Sa isang panayam, aminado ang kontratistang Diskaya na siya'y natatakot at napaiyak pa dahil sa pinagdadaan ng sitwasyon. Kanyang kahaharapin ang posibilidad ng makulong na magdudulot naman para magkahiwa-hiwalay sila ng kanyang mga anak. Ngunit nanindigan naman ang ombudsman na ang takot ni Diskaya ay bunga lamang ng kanyang mga kilos na siya ring ginawa niya. Saad ni Ombudsman Clavano, sana'y naisip man lang ni Diskaya ang kinabukasan ng milyon-milyong Pilipino na nailagay sa panganib ng di gamitin ng tama ang pondo para sanayan sa baha. Update ho tayo sa ilan pang mahaganapan mula dyan sa mga Independent Commission for Infrastructure, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito dun sa mga isinusulong na pagdaragdag ng bagong mga kapangyarihan sa Independent Commission. May live report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, inihayag ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. na lalo pang titibay ang mandato ng komisyon kapag naisibatas na ang Independent People's Commission na kasalukuyang isinusulong sa Senado. Ayon kay Reyes, good news ang pagpaprioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang panukala. Giit niya, mas magkakaroon ng ngipin ng komisyon sa paghabol sa mga sangkot sa umano'y anomalya sa mga flood control projects sa bansa kapag naisabatas na ang Independent People's Commission. Ang panukalang Independent People's Commission ay pumasa na sa committee level sa Senado, ngunit hindi pa na-deliberate at kasalukuyang nasa yugto pa ng interpellation. Kapag naisabatas, magkakaroon ng IPC ng kapangyarihang magsagawa ng investigasyon at pag-usig, kabilang ang paglalabas ng subpoena at pagpapataw ng contempt power. Hindi lamang flood control projects ang saklaw nito, kundi anumang uri ng anomalya sa buong bansa. Matatanda ang una ng iginiit ni dating kasalukuyan na Independent Commission for Infrastructure Commissioner Rogelio Babe Singson sa kanyang pagbibitiw na kailangan ng komisyon ng mas malawak na otoridad upang mapanagot ang mga sangkot sa irregularidad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. It's a new bill that's going to create another commission. That's good news. Kasi your improvement of the former commission. Sir, mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, magbibigay naman ang libreng sakay ang Department of Transportation sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 at Light Rail Transit o LRT lines para sa iba't ibang sektor bilang bahagi ng programang 12 Days of Christmas. Narito ang mga schedule ng mga libreng sakay. Nakikita niyo sa inyong mga screen mga kabombo at Star Nation. Sa December 14 para ito sa mga senior citizens, December 15 para sa mga estudyante, December 16 para sa mga overseas Filipino workers at sa kanilang mga pamilya, December 17 para sa mga guro at healthcare workers, December 18 para sa mga persons with disabilities at male passengers, December 19 para sa mga kawani na gobyerno o government employees, December 20 para sa mga female passengers, December 21 para sa mga pamilya, December 22 para yan sa mga LGBTQIA+ community at solo parents, December 25 para sa mga private sector employees at mga kasambahay. December 25 para sa 24 para sa mga uniformed personnel, mga veterano at kanilang pamilya at December 25 libreng sakay para sa lahat. Ayon kay Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez, hindi magiging mahigpit ang mga requirement para makapag-avail ng libreng sakay at sa ilang araw ay hindi na kinakailangan ng ID. Sinabi rin ng departamento na handa ang mga istasyon sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong holiday season, kabilang ang paglilinis at pagpapaayos ng mga comfort room at elevators. Kasabay nito, inilunsad din ang pagpapailaw sa lahat ng 13 stations ng MRT3 upang mapabuti ang visibility at kaligtasan sa paligid ng mga istasyon. Ayon naman kay Acting Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Natates Jr., makatutulong ang hakbang na ito sa pag-iwas sa mga petty crimes na itatala sa ilang istasyon, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan.
Meron na ho tayong 22 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga update sa transportasyon, pansamantala pong sinuspinde ng transport group na Manibela ngayon pong araw ang kanilang 3 araw na tigil pasada matapos ang tinawag nilang produktibong dialogo sa mga ahensya ng pamahalaan. Ayon sa grupong Manibela, humigit kumulang sa 20,000 o 20,000 na mga jeepney driver ang nakilahok sa strike. Madaling araw pa lamang po ay may ilang driver na muling bumiyahe mula sa kanilang nagtahan headquarters. Yan po'y upang tumulong sa mga commuter na ilang araw nang nahirapan na makasakay. Nagpasyang grupo na ihinto muna ang protesta matapos ilahad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at ang Land Transportation Office kasama ang Department of Transportation yung mga pangako nilang hakbang. Kabilang po dito ang pagpapalabas sa mga nakabinbin na jeepney, mga plaka at mga driver's license. Pati rin ang pagpapalawig ng Provisional Authority at tuloy-tuloy na pagrehistro sa mga sasakyan. Sinabi rin na Manibela na nangako ang mga opisyal na iimbestigahan ang umano'y payola system sa ilang tauhan ng Land Transportation Office at ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Nagpasalamat si Manibela Chairman Mar Valbuena sa mga sumuporta at iginiit na patuloy nilang babantayan ang pagpapatupad ng naturang ahensya habang ipinagpapatuloy naman ang laban sa katiwalian sa sektor ng transportasyon. Samantala, naobserbahan naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang pagkakabuo ng malalaking bulto ng mga maiitim na lava sa bunganga ng Bulkang Mayon. Ayon sa PHIVOLCS, lumitaw ang mga ito sa pinakatuktok ng bulkan na tuloy-tuloy na naobserbahan mula pa noong Disyembre 8. Paliwanag ng ahensya, ang paglitaw ng mga malalaking bulto ng lava ay nagpapakita sa presensya ng mga bago at mababaw ng magma sa ilalim ng naturang bulkan. Hindi rin inaalis ng PHIVOLCS ang posibilidad na nabubuo na ito sa mga nakalipas pang linggo. Dahil dito, lumobo pa ang bilang ng mga naitalang rockfall event sa naturang bulkan. Mula kasi sa average na tatlong rockfall events sa kada araw mula Enero hanggang Nobyembre, ay umangat na sa 16 na rockfall event kada araw ngayong buwan ng Disyembre. Nananatili rin ang posibilidad na lalong lumala ang sitwasyon kasama na ang posibilidad ng panibagong pagputok ng naturang bulkan. Patuloy naman ay ipinagbabawal ang pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone ng naturang bulkan na kasalukuyang nasa ilalim yan ng Alert Level 1. Sa ibang mga balita ho tayo, pinamamadali na ng Department of Environment and Natural Resources Secretary Rafael Lotilla ang pagkakabuo ng National Flood Master Plan. Ang naturang master plan, mga kabombo, ang nakikitang mabisang tugon o solusyon para ho sa taunang mga pagbaha na nararanasan sa halos lahat ng bahagi ng ating bansa. Ayon kay Secretary Lotilla, natapos na ang draft ng plano noon pang Agosto ng kasalukuyang taon kung saan nakapaloob ang mga estratehiya ng iba't ibang ahensya para sa mga mas epektibong flood management o flood control. Target ng ahensya na maisama ng mga lokal na pamahalaan, mga local government units, ang geohazard maps sa kanilang mga sariling plano. Ito ay upang maiwasan ang pagtatayo ng mga proyekto sa mga natukoy na critical area, mga flood-prone at mga landslide-prone area na tiyak na magdudulot daw ng panganib sa mga residente. Mahalagaan niya ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan dahil sila ang may saklaw sa tinatawag na land use planning at maging yung zoning operations sa bawat barangay o sa kanilang mga komunidad. Ayon pa kay Secretary Lotilla, kailangan ng isang direksyon para labanan ng mga pagbaha sa buong Pilipinas at mahalagang mayroong master plan para sa flood control at water management. Ilan sa mga ahensya na pangunahing nagtutulungan para ho dito ay ang Department of Environment and Natural Resources, Department of Public Works and Highways, at maging ang National Irrigation Administration at iba pa. Oras natin, meron na ho tayong 20 minutes o 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga balita ho tayo, mga kabombo, itinanggi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang ilang lumabas na ulat na pinapaimbestigahan umano nito ang insurance company na konektado sa pamilya Diskaya. Sa mga naunang ulat, lumalabas na pinapaimbestigahan umano ng Land Transportation Board ang pagkakasama ng Stronghold Insurance Consortium sa passenger personal accident insurance para yan sa mga public utility vehicle. Ito ay sa kabila ng kabiguan nitong makapagsumite ng mga kinakailangang mga dokumento o mga akmang dokumento sa akmang panahon o palugit na itinakda ng naturang kawanihan.
Lumabas din ang kontrobersyal na kumpanya na ikinuha umano ng mag-asawang Zara at Curly Discaya sa kanilang mga nakuhang flood control project sa Department of Public Works and Highways. Gayunpaman, sinabi ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala itong katotohanan. Giit ng Transportation Regulatory Board, wala itong inilabas na anumang kautusan o anumang direktiba upang magsagawa ng investigasyon o pagsisiyasat sa mga kumpanyang konektado sa mga pamilya Discaya. Samantala, nakapamahagi na ang Land Transportation Office, National Capital Region hanggang 50,000 replacement plates sa kabuuan ng 2025. Batay sa report ng Land Transportation Office, ito ay mahigit 194% na mas marami kumpara sa mahigit 17,000 lamang na nailabas itong nakalipas na taon. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao, resulta ito ng mas malawak at pinaikling mga proseso, online verification tools at bagong client-centered innovations. Binigyan diin ng opisyal na ang mga reformang ipinatupad ng Land Transportation Office ay naging daan para mapabilis ang paglabas ng mga plaka, lalo na sa replacement plate inquiry system na makikita naman sa opisyal na LTO-NCR website. Naging malaking tulong din anya ang ipinatupad ng LTO-NCR na replacement plate delivery request form. Ito ay nagbibigay daan sa mga motorista sa National Capital Region na ipatransfer o ipadeliver sa mas malapit na LTO office ang kanilang replacement plate. Apila ng opisyal sa mga motoristang mayroon pang nakabidbin na replacement plates para sa 2024 at 2025, regular na bantayan ang updates mula sa replacement plate inquiry system ng Land Transportation Office upang agad na mapalitan ang mga plaka ng bago at mas akma. Pagtitiyak ng opisyal ang problema sa mga plaka ng mga sasakyan ang isa sa mga prioridad na masolusyonan ng kanilang tanggapan. Oras natin, meron na lamang tayong 25 minutes. Makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo mula dyan sa may Campo Crame, mga kabombo, ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Nagpakita rin po ng suporta dito ho sa pagbibigay ng seguridad sa ating mga train station. Kasabay na rin po yan ng unang lighting ceremony sa MRT. May mga live updates si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, balikan po natin mamaya mga kabombo ang linya ni Bombo Angelo Agalan mula dyan sa may Campo Crame. Kasabay pa rin po ito ng patuloy ho na pagtutok ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa kalagayan po ng National Capital Region kung saan po umiikot ito kong mga train station natin o mga tren, linya ng tren. Kasabay pa rin po yan ng nalalapit na Pasko at ng bagong taon kung saan ay inaasahan po ang dagsaan muli ng ating mga kababayan, mga pasahero pauwi sa kanilang mga lugar, kanilang mga probinsya. Samantala, sa iba pang mga updates muna tayo. Bombo International News. Isang lindol na magnitude 5.7 at tumama sa karagatang silangan ng Honshu, Japan ayon sa European Mediterranean Seismological Center. Sinabi ng Seismological Center na ang lindol ay may lalim na 31 kilometers. Unit itong iniulat ang pagyanig na may lakas na 6.5 at lalim na 57 kilometers bago ito binago. Wala pang ulat na pinsala o nasugatan bunsod ng lindol sa ngayon. At tatandaan nga noong Lunes ng gabi ay yumanig din ang northeastern Japan sa mas malakas na magnitude 7.6 na lindol na nagbunsod ng tsunami warnings at paglikas ng mahigit 90,000 na mga residente. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, inihayag naman ng Ukraine na inatake nito ang isang oil tanker na kabilang sa tinaguriang Shadow Fleet ng Russia sa Black Sea. Ayon yan sa Security Service ng Ukraine. Sinabi ng isang Ukrainian security source na ginamitan ng Sea Baby maritime drones ang opensiya na isinagawa ng SBU at Navy. Ito na ang ikatlong pag-atake laban sa mga Russian tankers sa loob ng 2 linggo. Ayon sa Security Service of Ukraine, ang tanker na Dashan na may bandilan ng Comoros Islands ay nagtamo ng kritikal na pinsala at posibleng hindi na gumagana. Patungo umano ito sa isang port, isang mahalagang oil hub ng Russia nang tamaan sa loob ng exclusive economic zone ng Ukraine. Wala pang pahayag ang Russia at hindi pa malinaw kung nagkaroon ng oil spill. Sinabi naman ng SBU na patuloy ang kanilang mga hakbang upang bawasan ang kita ng Russia mula sa pag-export ng lakinis. Balik ko tayo dyan sa may Campo Crame, mga kabombo. Ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas nagbibigay po ng suporta para sa ating mga train station. Kasabay pa rin po yan ng iba't ibang mga programa ng MRT. May mga update po dyan si Bombo Angelo Aganan.
Nagpakita ng suporta ang Philippine National Police sa sinagawang lighting ceremony ng MRT kahapon at tiniyak nito na mas pagtitingin pa ang seguridad sa iba't ibang transport terminals sa paglapit ng Kapaskuhan, kung saan inaasahang dadagsa ang libu-libong biyahero. Sa ginagawang Christmas lighting ceremony sa MRT kahapon, sinabi ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Milencio C. Nartates Jr. na kritikal ang pagpapalakas ng seguridad sa mga terminal at istasyon ng pampublikong transportasyon, lalo na't karaniwang dumodoble ang bilang ng pasahero tuwing panahon ng Pasko. Ayon kay Nartates, bagamat walang naitatalang major incident sa mga istasyon ng tren, hindi dapat maging kampante dahil may mga insidente pa rin ng pagnanakaw at panluloob na nangyayari dito. Ilang individual din ang nahulihan ng pinagbabawal na droga sa tulong ng mga nakatalagang K9 units sa mga istasyon. Huwag na yan, pakinggan natin ang naging pahayag ni PNP Acting Chief Jose Milencio C. Nartates Jr. Of course, the Philippine National Police it is committed to support the MRT, LRT, lalong-lalo na ito yung convergence ng tao. When I was the RD of NCR, I used to deploy not less than 300 PNP personnel. LRT and MRT from Antipolo going to Quiapo, Caloocan going to Pasay, at madadagdagan na ngayon hanggang papuntang Cavite. And itong pong MRT stations coming from Caloocan going to Pasay. Naiikot po natin to, dineployan natin ang police. And we recorded several petty crimes. Of course, wala pong murder, walang homicide. Ang meron po dito, theft and robbery. And sometimes meron pong nakukuha ng illegal drugs. Because meron silang, well, of course, meron K9, may nag-inspect, meron scanner, at marami pong mga bladed weapons. Pinuri rin ng PNP Chief ang sinasagawang aktibidad at naging pailaw sa mga istasyon. Aniya, hindi lamang ito dekorasyon para sa Kapaskuhan, kundi nagbibigay rin ito ng liwanag at saya sa mga pasahero. Samantala, tiniyak ni Nartates ang maayos na koordinasyon ng PNP at pamunuan ng MRT upang mas mapalakas ang seguridad dito. Handa na rin umano ang mga pulis upang tiyakin ang kaligtasan ng mga pasahero sa lahat ng terminal ngayong Kapaskuhan. At yan muna ang ulat mula dito sa Camp Crame sa Quezon City. Yes, Bombo Genesis. Anong pangako ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas? Hanggang kailan yung heightened alert nila sa mga train station? May mga nababanggit ba sila na posibleng extension hanggang gabi? Sa ngayon, Bombo Genesis ay wala pang ibinibigay na opisyal na pahayag ang pamunuan ng PNP regarding sa kung hanggang kailan ang kanilang extension sa magiging dito nga sa pinag-iinting nilang seguridad sa ating mga transportasyon. Oo, pero yung deployment tuloy-tuloy naman ito hanggang sa matapos ang Pasko at ng bagong taon tulad ng laging ginagawa ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, Bombo Jello. Yes, Bombo Genesis, yan mismo ang tiniyak ni PNP Chief Jose Milencio C. Nartates Jr. na tuloy-tuloy ang magiging deployment ng mga pulis hanggang sa matapos itong holiday season. Oo, sige. Update pa rin tayo sa ilang mga kaganapan. I'm sure marami mga dadagsa sa mga train station natin sa mga susunod na mga araw, lalo at paparating na itong Pasko at bagong taon. 14 days na lamang bago yung Pasko. Maraming salamat, Bombo Jello. At yan ang ulat mula dito sa Camp Crame sa Quezon City. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo ang Hilawaganan, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, meron na lamang ko tayong 25 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita. Itinanggi ho ng Bureau of Corrections na nakatanggap o nakakatanggap ng special treatment itong tinanggal na alkalde ho ng Bamban sa probinsya ng Tarlac. Itong si dating Mayor Alice Go o kilala ho sa tawag na Go Huaping. Sa kasalukuyan, ang tinanggal ho na alkalde ay nasa Correctional Institution for Women, isang pasilidad na nasa ilalim po ng Bureau of Corrections dyan sa may syudad po ng Mandaluyong. Ayon kay Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr., kasalukuyan pong sumasa ilalim sa tinatawag na mandatory 5-day quarantine period, etong si Alice, kasunod yan ng kanyang pagkakalipat mula sa dating Bureau of Jail Management and Penology. Ayon pa rin sa retiradong general,
Lahat po ng mga persons deprived of liberty o kilala ho sa tawag na PDL ay sumasailalim sa parehong regulasyon at parehong restriction anuman ang kanilang katayuan sa buhay. Pinapayagan din niya ang abogado ng dating alkalde na makabisita sa kanya. Saling na rin po yan sa health and safety at security protocols na sinusunod ng kawanihan. Pinabulaanan din ng Bureau of Corrections na nagbibigay ng pagkakataon nabibigyan po ng pagkakataon ang dating alkalde na magamit ang kanyang cellphone habang siya po'y nasa loob ng naturang kulungan. Ayon pa rin kay General Katapang, bukas ang record ng kulungan o ng Bureau of Corrections ukol kay dating Mayor Go at iba pang mga preso nito, kasabayan ng pagsusulong nito ng transparency sa ilalim ng correctional system ng ating bansa. Samantala, pinag-iigting ng Department of Human Settlements and Urban Development ang digital transformation upang sugpuin ang korupsyon at pabilisin ang proseso sa housing at land use regulation. Sinabi ni Secretary Jose Ramon Aliling na tahimik ngunit epektibo ang internal reforms at inilusad niya agad ang zero backlog program sa unang araw ng pwesto. Natapos ng ahensya ang mahigit 3,000 na kasong nakabinbin mula taong 2020. Target ng ahensya ang full digitalization pagsapit ng 2028, kabilang ang land use planning, data management at aplikasyon para sa housing programs upang palitan ang mabagal na paper-based systems at maglatag na lang ng malinaw na audit trail. Habang hindi pa ganap ang digital shift, personal na binabantayan ni Aliling ang mga kasong nakabinbin. Binigyan din niya na bawat 1 trilyong pisong nakawan dahil sa korupsyon ay katumbas ng 1 milyong bahay na hindi na itayo. Kaya mahalaga ang transparency sa paggamit ng pondo sa pabahay. Abangan humamaya, update po tayo mga kabombo sa ilang mga development dyan sa may probinsya ng Palawan. Meron pong napaulat ho dyan na isang lalaki na inatake ho ng buwaya ang nasawi. Samantala, sa ilang mga balita ho muna mula ho sa ating mga probinsya, mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Babujay. Yes, sa Bombo Genesis, itong grupong Barog Laico nagtipon sa San Pedro Cathedral upang ipanawagan na mag-resign si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Davao. Formal na inilusad ang Bayanihang Laico for Accountability, Reform and Upright Governance o Barog Laico sa San Pedro Cathedral sa Davao City kahapon, December 10, 2025. Ang Barog Laico ay isang independenteng katolikong kilusan ng mga laiko na binubuo ng grupo ng mga laiko sa ilalim ng Archdiocese of Davao. Nanawagan sila para sa accountability, reforma, transparensiya at maayos na pamamahala ng gobyerno kaugnay ng mga isyu ng korupsyon sa bansa. Ipinahayag ng grupo ang kanilang matinding pag-aalala sa kasalukuyang kalagayan ng bansa at iginiit na kailangan ang malinaw, tapat at makatarungang paghabol sa hustisya upang maitama ang direksyon ng lipunan. Ayon sa mga lider ng Barog Laico, layo nilang pukawin ang konsensya ng mamamayan at mahikayat ang mga opisyal ng gobyerno na manindigan laban sa korupsyon, pang-aabuso at paglabas sa batas. Iginiit pa ng grupo na ang moral na kapasidad at mabuting halimbawa ng mga namumuno ang susi upang muling lumago ang tiwala ng publiko. Kung walang moral ascendancy, anila, hindi magiging matatag at malinaw ang direksyon ng bansa. Sa kanilang mensahe, mariing nanawagan ang Barog Laico kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na piliin ang landas ng pinakamataas na sakripisyo, ang mapayapang pagbitaw sa kapangyarihan. Giit nila, hindi ito isang personal na pag-atake, kundi isang panawagan na unahin ang kapakanan ng bansa, higit sa lahat. Barog Laico! Barog Laico! Marcos resign! Nagpatuloy ang mga pagdarasal at pag-awit sa loob ng katedral habang sabay-sabay na nagsindihan ng kandila ang mga lumahok, simbolo ng pag-asa para sa isang bansang hinubog ng katotohanan at tapat na pamamahala. Inihayag ng organisasyon na patuloy silang maninindigan dahil hindi gagalaw ang pagbabago kung walang mamamayang handang magsalita at lumaban para rito. Mula rito sa Davao City, eto si Bombo Rayan Martinez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa
ibang mga updates tayo. Bago ho yan magkakambo, oras natin, meron na lamang ho tayong 19 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Si House Deputy Speaker at Iloilo Representative Janet Garin dumapansa ho dun sa pagsasauli ng 60 billion pesos na PhilHealth Fund sa pagitan po ng proposed 2026 national budget. Kaunting konteksto lamang ho dito, pinapasauli po ng Korte Suprema batay ho dun sa huli-ho nitong ruling. Ito hong 60 bilyong piso na pondo ng PhilHealth na dati pong ibinalik ng gobyerno sa Treasury. At yan po ay ibabalik pero kukunin po yung pondo sa ilalim ng 2026 proposed 2026 national budget. May mga development po dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Nagdepensa si House Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Janet Garin sa pagsama ng 60 bilyong piso na pondo ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth sa panukalang 2026 national budget. Sa isang panayam ng Bombo Radio kay Garin, sinabi niya na sinunod lamang ng Kongreso ang utos ng Korte Suprema na isama ang 60 bilyong piso bilang specific item sa 2026 General Appropriations Act na ibabalik sa PhilHealth. Ayon kay Garin na dating kalihim ng Department of Health, makatarungan at tama lamang na sundin ang ruling ng Korte Suprema. Dahil kailangan ng PhilHealth ang dagdag na pondo, bunsod ng lumalawak at dumaraming serbisyo nito para sa mga Pilipino. Sinagot din ni Garin ang isyu na matatagalan pa kung hihintayin ang pondong manggagaling sa mga sangkot sa flood control corruption scandal. Giit ni Garin, mananagot pa rin ang mga responsable sa flood control scandal at magpapatuloy ang investigasyon. Babawiin pa rin umano ang pera mula sa mga tiwaling opisyal maging sa pamamagitan ng investment, property o cash. Ngunit anya, hindi na makapaghintay ang kalusugan ng mga Pilipino. Nauna nang lumabas sa mga panawagan na dapat ilahad ng pamahalaan ang mga specific projects sa unprogrammed appropriations na pinagkunan ng PhilHealth Fund Transfer at kung magkano ang nailabas para sa bawat programa. It is just but fair to follow the Supreme Court order. Well, it will be able to pay for the expanded services ng PhilHealth. No, we laud of the leadership of Dr. Edwin Mercado, ang presidente ng PhilHealth. Programa sila nga yakap, may programa na gamot, na national government subsidy. I believe it's a total of 112 billion. Si Iloilo 1st District Representative at House Deputy Speaker Janet Garin. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan naman po tayo sa Central Visayas, mga kabombo, ang Department of Environment and Natural Resources. Nagsampa rin po ng kaso doon sa Monterrasas de Cebu. Ang environmental planner, nanawagan po na i-upgrade daw ang kanilang inisampang kaso dahil mahina daw ho ito. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Binanatan ng isang licensed environmental planner ang kasong isinampa ng Department of Environment and Natural Resources o DENR laban sa Monterrasas Residential Project sa Cebu City matapos niyang tawaging mahina at madaling maibasura umano sa korte ang naturang legal na aksyon. Ito ang inihayag ni Environmental Planner Gus Agosto, ang licensed environmental planner na nagsabing hindi sapat ang kasong nakatuon lamang sa illegal logger offense, isang bagay na kaya umanong kontrahin ng kumpanya. Dahil dito, nanawagan siya sa DENR na i-upgrade ang kaso upang mas maging mabigat at mas tumibay sa legal na proseso. Matatandaan nagsampa ang DENR ng kasong kriminal kaugnay sa illegal possession ng mga kagamitan at devices na karaniwang ginagamit ng forest officers. Noong Nobyembre, una nang tinukoy ng DENR ang 3 pangunahing paglabag sa pagtayo ng high-end residential project, kabilang na ang mahigit 700 na pulong naputol noong 2022 kung saan 11 na lamang ang natira matapos may labas ang tree cutting permit. Tinukoy rin ng ahensya ang posibleng paglabag ng Monterrasas Vice Forestry Code at na may kinalaman sa Philippine Environmental Impact Statement System. Dagdag pa rito, hindi rin umano nakakuha ng discharge permit ang proyekto na paglabag sa Philippine Clean Water Act of 2004. Sa kabuuan, lumabas na nakalabag ang Monterrasas sa 10 sa 33 Environmental Compliance Certificates o ECCs na may kaugnayan sa
proyekto. Yung isinampa ng DNR is weak, mahina dahil kayang lusutan ng Monterasas because illegal lager lang siya nakatuon. However, ang dapat tuunan ng DNR, how to upgrade the case. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Kenapor. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang local government unit Malay at Department of Energy hinimok ang mga taga-Boracay at mga negosyante na lutasin ang sunod-sunod na power interruption. Hindi matatag na supply ng kuryente, nagdudulot na ng labis na stress sa turismo. May mga report dyan ang Bombo Radyo Kalibo. Hindi simoy ng hangin at tahimik na isla ng Boracay ang sumalubong sa mga turista nitong mga nakarang araw. Ito ay dahil sa kaliwat kanang ingay ng mga nakabukas na generator set. Mula sa mga maliliit hanggang sa mga naglalakihang establishmento sa isla dahil sa sunod-sunod na power interruption. Kasabay ng mga naranasang brownout, umugong din ang reklamo ng mga residente, tourism workers at maging mga negosyante dahil sa halos araw-araw ay nawawala ng power supply. Sa Boracay na nangungunang power distributor ay ang Aklan Electric Cooperative o AKELCO. Kaugnay nito, inihayag ni Punong Barangay Hector Kasidsid ng Barangay Iapak, Boracay na dahil sa patay sindi ang kuryente ay nagkandasira na ang kanilang mga kagamitan at maraming negosyo ang unti-unting nalulugi. Halos buong isla na may 3 barangay anya ang nakakaranas ng sunod-sunod na brownout kung kaya't panawagan nila sa lokal na pamahalaan aksyonan ang nasabing suliranin. Dagdag pa ni Kasidsid, kailangan nang gumawa ng hakbang si Malay Mayor Floribar Bautista dahil sa nakakainis na ang serbisyong hindi maaasahan dahil sa hindi sila makatulog sa gabi at hindi makaluto ang mga umaasa sa electric stove kung kaya't napipilitan ang mga ito na umasa na lamang sa mga generator na kumukonsumo ng mahal na diesel. Maliban dito, nakakahiya niya sa international visitors na nakikibahagi sa ASEAN Senior Economic Officials Meeting Retreat 2026 sa isla ang ingay ng mga generator sets sa paligid dahil sa kawalan ng power supply. Bawat araw-araw halos brownout, walang nalalaman kami doon kung ano itong sistema, itong patay sindi na ito. Yun nga po ang reklamo ng mga consumer natin dito sa isla ng Boracay. Problema yung mga gamit natin ay talagang backdown talaga. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 11 minuto bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Ito raw hong pangalan ng alkalde ho dyan sa may Capiz. Ginamit umano ng isa hong dating broadcaster sa pang-scam upang makakuha po ng mga driver's license. May exclusive report po dyan ng Bombo Radio Rojas. Nanindigan si President Rojas Capiz Mayor Celeste Escolin na wala siyang anumang kaugnayan sa mga driver's license na iniaalok ng isang dating radio broadcaster matapos umanong gamitin ang kanyang pangalan para sa panlilinlang. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Mayor Escolin na si Manuel alias Kama Delfin ang matagal nang nasasangkot sa mga modus at mayroon pa umanong record ng pagnanakaw. Ayon sa alkalde, nagulat siya nang malaman na ginagamit muli ni Delfin ang kanyang pangalan sa lalawigan ng Iloilo upang makasingil ng pera mula sa mga nagdanais kumuha ng driver's license. Batay sa impormasyon, pinapaniwala umano na Delfin ang mga biktima na hindi na kailangan pang kumuha ng student permit at maaari umanong diretsyong makakuha ng professional driver's license sa pamamagitan niya. Nanawagan si Mayor Escolin sa publiko na mag-ingat at huwag basta-bastang magtiwala sa mga taong hindi lubusang kilala. Sa kay Manuel Delfin, sana gamitin mo yung pinag-aralan mo kahit 2 years sa college at saka yung talino mo gamitin mo sa magandang bagay, no? Pwede ka man tumulong sa tao na para matuwa sa iyo, hindi yung gansuhin mo yung tao, lukuhin mo. At saka huwag mo gamitin yung pangalan ko bilang municipal mayor sa bayan natin. Gumawa ka ng kabutihan para magiging well-known ka sa buong Region 6 o dito sa Capiz. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted
source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Naglabas ng ulat ang World Health Organization hinggil sa pagtaas ng kaso ng seasonal influenza sa buong mundo. Ayon sa World Health Organization, mas maraming naitalang impeksyon ng influenza itong H3N2 kasabay na pagsisimula ng taglamig sa Northern Hemisphere. Bagamat nasa inaasahang seasonal range pa rin ang global activity, may ilang rehiyon na nakapagtala ng mas maagang pagtaas ng kaso. Mula buwan ng Agosto nitong kasalukuyang taon, natukoy ang bagong subclade na AH3N2 na tinatawag na J.2.4.1 alias case sa iba't ibang bansa. Wala pa namang ebidensyang mas malala ang sakit na dulot nito, ngunit itinuturing nitong mahalagang pagbabago sa development ng virus. Nanatiling mahalaga ang bakuna laban sa trangkaso dahil nagbibigay pa rin ito ng proteksyon laban sa malubhang karamdaman. Patuloy na minomonitor ng World Health Organization ang sitwasyon at nagbibigay ng gabay sa mga bansa upang matiyak ang tamang pagtugon. Bombo Sports News. Update po tayo mga kambo sa nagpapatuloy po na Southeast Asian Games na ginaganap dyan sa may Thailand. Ang weightlifting sa Pilipinas, gusto raw kong abutin ang mas matayog pang mga development. At itong itong Samahang Weightlifting ng Pilipinas President proud sa kanyang mga atleta. Itong mga sasabak ngayon sa iba't ibang mga competition. May update po dyan ng Star FM Bacolod. Ipinagmamalaki ni Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentebella ang kasalukuyang naabot ng bansa sa larangan ng weightlifting sa pamamagitan ni Heidelin Diaz. Nagpapatuloy ang pagpapakilala sa weightlifting at umuusad pa ang nasabing sport dito sa bansa. Isa sa mga layunin ni 2020 Olympics gold medalist Heidelin Diaz na maabot ang new heights ng sport sa bansa, lalong-lalo na sa mga kabataan. Isa si Heidelin sa naging inspirasyon ng mga kabataan kung saan naabot ng mga ito ang kanilang pinakaunang gold medal sa Batang Pinoy 2025 na ginanap sa General Santos City, kung saan ang mga batang ito ay sinanay sa mismong Heidelin Diaz o HD Weightlifting Academy. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentebella, nagpapasalamat ito sa mga suporta sa mga kabataan at future weightlifting icons ng bansa. Ito sila ang mga tumutulong. So, pasalamat ko sa mga magulang, sa outstanding athlete natin, sa outstanding coaches, world-class coaches. Pasalamat ko sa mga magulang uli, tapos sa aming board, sa SWP board. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagan sa ating sports news, mga kabombo, tinambahan ng Oklahoma City Thunder ang Phoenix Suns ng 49 big points sa muli pong pagtatapat ng dalawang Western Conference team ngayong araw. Sa unang quarter pa lamang po ipinusta na ng Thunder ang 38 big points at wala pong pinalagpas na sandali upang tuloy-tuloy na paluhurin ang Phoenix. Sa unang quarter nga ay tanging 23 points lamang ang naipasok ng Phoenix. Sa sumunod naman na quarter ay muli pong gumawa ang Thunder ng 36 big points at tanging 25 points lamang ang naging ganti o kasagutan ng Phoenix Suns. Sa pagtatapos ng unang half, unang bahagi ng laban, hawak na ng Thunder ang 26 big points na kalamangan. Tinangka naman ng Phoenix Suns na bumawi sa ikatlong quarter, ngunit lalo lamang itong nabaon sa deficit. Tanging 24 lamang hukase ang naipasok ng koponan habang 36 ang nagawa ng defending champion sa ikatlong quarter. Pagpasok naman ng huling quarter o fourth quarter, pinaupo na ang mga starter ng Oklahoma, ngunit lalo lamang lumaki ang agwat sa scoring. Nagawa kasi ng koponan na magpasok ng 28 big points sa panguna po ng mga bench player nito habang 17 puntos lamang ang naging kasagutan ng Phoenix. Sa huli ay tinapos ng Oklahoma City Thunder ang laro, hawak ang 49 big points sa kalamangan sa skoryan ng 138-89. Ito na ang ika-24 na panalo ng Oklahoma City ngayon pong season habang nanatili sa isa ho ang pagkatalo nito. Ang naturang koponan na may pinakamagandang record din ngayong season at isa sa may pinakamagandang panimulang record sa kasaysayan ng National Basketball Association. Sa loob ng 28 minutes, mga kabombo, nagawa nitong si Shai Gilgeous-Alexander na magpasok ng 28 big points
at ng 8 assist. Sa tulong yan ng 11 field goal na kanyang nagawa. Nagpasok din ng 24 points ang sentrong si Chet Holmgren kasama ang 8 rebounds sa loob lamang po ng 25 minutes na kanyang inilagi sa hard court. Para naman sa Phoenix Suns, nasayang ang 16 na puntos ng power forward na si Dylan Brooks habang nalimitahan lamang sa 10 puntos ang guard na si Grayson Allen. Hawak na po ng Phoenix ang record na 14-11 na win-loss record. Bombo Business News. Sa ating business report, muli pong tumaas ang presyo ng mga inaangkat na sibuyas batay sa monitoring ng Department of Agriculture. Dahil dito, itinaas ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price ng imported na sibuyas epektibo ngayong araw. Mula sa dating 120 pesos kada kilo, aangat na ito sa 150 pesos kada kilo. Yan po'y katumbas ng 30 pesos na pagtaas. Paliwanag naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., tumaas ang presyo ng sibuyas sa mga bansang nagsisilbing supplier o pangunahing supplier ng Pilipinas katulad po ng China, India at Netherlands. Samantala, sususpinde na rin ang importasyon ng sibuyas simula po sa Enero ng susunod na taon. Ito ay upang bigyang daan ang pagpasok ng local harvest sa buwan ng Pebrero. Sa kabila po ng pagbabago sa presyo ng red onions, manatili naman ang 120 pesos na maximum suggested retail price para sa kada kilong presyo ng puting sibuyas. At tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan at subaybayan ang programa ho ng ating mga provincial station gamit ang kanilang mga social media pages. Sa Mindanao area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Davao Region, sa Region 11, nariyan po Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa mga tagariyan sa may Cagayan de Oro City naman, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Para sa mga tagariyan sa may Sarangani Province at mga kadaling probinsya, nariyan ang Bombo Radio General Santos. At para sa mga Hiligaynon speaking, ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano na riyan, ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayong magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
Mga kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 14 days before Christmas Day. This Christmas we share the love. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Kaligad sa takna ngalaw na sapon, balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Talos kita sa inyo sa ding regular anchorman Bombo Cham Hover. Standby kay plastar taniho ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Formal na nga ginpasaka ang kaso batok sa 14 ka mga barangay official tuhoy sini karon sa manomalya sining distribution sang assistance to individuals in a crisis situation. O kon AX ay dalom sang DSWD. Ti amo gining hambal ta mo. Kon wala latani ginmitiran, sa pila sini ka mga barangay official so kon mga involved sini, tinami na tani singkay-singkay nyo subong. Abi nyo ti waigin sang may mangisog sining magreklamo. Suno diri kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, sa gito ang padulong sa Office of the Ombudsman, agod nga mapasaka ining kaso batok sa mga 14 tanan ka mga barangay officials diri sa bahin sang syudad. Madumduman nagugat ining kaso sa reklamo sa mga benepisyaryo nga may opisyal nga nagbuhin sang 8,000 pesos. Masubo-subo may 9,000 pesos paglia. Halin sa 10,000 pesos nga yuda nga ginhatag sa pumuluyo. Pila ka mga barangay official sa way taman ni gina-generalize ti tanan kaya damot na si kilala sining nagaplastar, nagasabat gilayon kung may mga questionable sini. Sa aton sining mga kabumbuti sa sining kaso, imbes nga 10,000 ang madala pa uli sa mga pumuluyo buhinan 8,000, 2,000 na lang bilin ang masakit-sakit pagid, ginbuhinan 9,000, 1,000 na lang nabilin. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumlanado hindi ka ni ka pa namit ka isa ka kilong spaghetti kulang-kulang pa na gani. Kon 1,000 na lang imo sining 1,000 na lang imo sining gastuhon. Ti matandaan diri sa mga kabombo naton madamo sa nagreklamo halin sa distrito sang Haro kag sa distrito sang Arevalo. Suno pagani kay Gatchalian ang mga individual nga involved sa kaso nagalakip sang punong barangay, kagawad, treasurer, kag iban pa nga mga appointed officials. Diri sa aton sa nga pagpangalagan, yari bla, sa aton sa nga mga kabumbu ang inisyal nga listahan sang mga barangay officials kag tinawo sang Iloilo City Hall nga ginpasakaan sang kaso sa Office of the Ombudsman. Subong sining adlaw bangod sa ginaligar kahilabtanan sini sa AX anomaly. Diri sa aton sa nga pagpangalagad. Una diri si punong barangay Gina Ilauria sang Taytay Sonto, Haro, Iloilo City. Ikaduwa si punong barangay Amandia Sultan sang Simon Ledesma, Haro, Iloilo City. Punong barangay Bisamin Kanyal sang Quezon, Arevalo, Iloilo City. Punong barangay Rizalin Dilmo sang Quintinsala sa Haro, Iloilo City. Punong barangay Remedios Bidia sang Lanit, Haro. Kagawad Jingjing Pineda sang Taytay Sonto, Haro. Kagawad Huntado sang Barangay Lanit. Kagawad Gonzales sa Barangay Lanit man. Kagawad Victoria Ruel sang Quintinsalas. Jobert Lim
ang ginapahayag Iloilo City employee kag Johnny Paul Dison ginapahayag sa Iloilo City Hall employee maglawas ni sa 11 nga gin pangalanan may 3 pa ka mga jandos nga ginapahayag barangay Kagawad nga ginpasakaan man sang kaso no diri sa aton sini nga mga kabombo ang nasambit sini nga kaso administratibo nga gipasaka sa bahin sang ombudsman subong sining adlaw may ginepreparar pagid kuno ang DSWD nga kaso kriminal batok sa masobra polo ka barangay official sa Iloilo City nga nagpangbuhin sang ayuda sa mga benepisyaryo sang Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Diri sa aton sining pagpangalagad ti may kantanan sini suno kay Gatchalian nagalaom man ang ahensya nga isuspend sang ombudsman ang involved nga mga opisyales agod nga hindi na makaliwat kag hindi na sila makapamahog sa mga biktima kay ti samtang kuno nga ara sila sa posisyon base gamito nila kung paano nga mapahog ining mga biktima o kung ining mga nagreklamo abi. Gintawag man ini sang taglikom nga pag-revictimize sa mga pumuluyo bagod nga ti nagapalapit sila sa DSWD agod magpangayo sang bulig bagod sa sining krisis nga ila sining ginatubang apang ginupahinan pa ang ila sini nabaton nga ayuda diri sa aton sini nga pagpanglagad. Ang Bombo Radio Iloilo bukas gid sa pathag sining mga nasambit sining nga mga pangalan adri sa aton sining nga mga kabombo kay ti hindi man bot silingon kon nadala imo sining nga pangalan guilty ka na dayon sa sining kaso amo na may due process kita sa aton sining nga tagpalamati kag tumlano kagun paano nga ti maexplikar ba nila ang ila sini karon nga bahin diri sa aton sining nga pag pangalagad amo na nga may ara sila na nga i-submit nga counter nila kung paano nga ti madepensahan man nila ang ila sinitagsa ka mga kugalingon. Actually kita diri sa Bombo Radio Iloilo nagtinguha kita na tigayo naton matawgan bago lang gid si punong barangay Remedios Bidia sang barangay Lanet o kung sang barangay Lanet Haro Iloilo City o galing ti suno kay Kap may siya may ara sa kuno sang meeting tigin pangayo ta kay Kap kun ano pwede available abi nga oras nga matawgan sa liwat ti naghambal siya nga hindi pa sa sigurado ti nagtinguha gani kita nga ti bisan gamay lang abi nga pahayag man halin sa barangay officials kun ano man ang sini nga masabat matapos nga nadalahig ang sini nga pangalan diri sa aton sini nga mga kabombo ti direksyon naman na ni Kap Goro kung paano nga kung may plano man siya nga magsabat diri sa Bombo Radio ti bukas kadi aton liwat nga linya agod nga mapamatiad man ang ila sini nga bahin kay ti ang ining mga ginastoryahan naton karon hindi niya personal man kundi involved sini karon kwarta sang pumuluyo diri sa aton sini nga mga kabombo ang ginakatingalahan ko lang may may meeting alas 12 kaphaw sa pagkabalota kung may mga meeting ginatapos na alas 11 balikan ng alauna kay Manyaga sa aton sini nga pagpangalagad gid ka importante na abi nga atinan mo Kap nga meeting para at least nga kung tani mabatian man sang pumuluyo ang imo sini nga bahin sa aton sini nga mga kabombo aribla ang kabahin sang pahayag standby kay check taban karon dugay-dugay ang report ni Bombohan Nadjo Edasa kay tinatingayon na diri mapakigangutan ang Association of Barangay Captain Vice President diri sa syudad sa Iloilo. Pero antes sina ipabati tabla na ang kabahin sang pahayag ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Magandang umaga sa inyong lahat. Madalas ako natatanong kung kasi may mga reports lagi sa media na kung may kaltasan daw na nangyayari sa aming AIX program o in Assistance to Individuals in Crisis Situation program natin. Kung matatandaan nyo, ito yung programa na
ayuda pag nangangailangan ng tulong medical, burial, transpo, cash assistance. Ito, may guarantee letter pero kadalasan cash assistance. Ngayon, unlike sinasabi, sana may mag-report kasi all we get are anecdotes. But itong araw na to, kakaiba kasi talaga may mga nag-report at ito ay naganap sa Iloilo City. The payout period that we were talking about are starting November 7, 11, and 12. Very specific. And may mga 16 na barangays na sa Iloilo City and 14 na barangay officials ang kakasuhan namin, magsasampahan namin ng complaint ngayong araw na to dahil sila yung supposedly pagkatapos ng payout, pag uwi ng mga benepisyaryo, kinuwers nila yung mga benepisyaryo na kunin yung porsyento nung payout. Ngayon, may 14 tayong complainant rin and pare-parehas yung kwento nila. Sa 10,000 na ibinigay sa kanilang tulong pinansyal, pilit kunin yung 8,000 hanggang 9,000 pesos. Very consistent yung stories at yung mga individual, hindi sila magkakakilala dahil galing sila sa 16 na barangay at yung kwento nila pare-parehas. Yung mga perpetrators, supposed perpetrators are barangay captains, barangay kagawads, barangay treasurer, barangay appointed officials. 14 yan. Sa kwento rin nila, matagal na nangyayari, sabi nga nila sa kanila raw nung COVID time pa. Pero ngayon, nagkaroon ng massive na complaint kasi dati, ang kinakaltas sa kanila, maliit lang na porsyento. Kung 10,000, mayorya nun naiiwan sa kanila. Pero ngayon, binaliktad. Medyo pinilit silang kunin yung mas malaking porsyento. Kunin sa kanila, that's around 8. Ang natitira na lang sa kanila, halos 2,000 or 1,000. Nakakalungkot isipin kasi sabi nga ng ating Pangulo na ang tulong ng DSWD dapat diretso sa bulsa ng mga nangangailangan. Wala dapat nakikialam dyan. Pero na-revictimize yung mga victim kasi pag lumapit ka sa DSWD, may krisis ka ng pinagdaraanan, biktima ka na ng circumstances. Pero dito, yung mga people of authority pa ang nag-revictimize sa kanila. Paninindigan to ng DSWD kaya nandito kami ngayong umaga para mag-file ng complaint at hinihiling namin sa Ombudsman na investigahan at kung kakailanganin mag-preventive suspension at yung karagdagang pang mga parusa. Simultaneous to this, we are also building up the case already for criminal cases to be filed kasi ngayon administrative muna. Kaya namin ginawa kaagad to dahil nga una, may mga magaganap pang mga payout. Hindi naman pwede tumigil. Ngayon, nakasuspend tayo sa Iloilo City. Pero ngayon na isasampa namin yung administrative complaints na to, magre-resume sana kami ng mga payouts ng January kasi ayaw naman namin na yung mga nangangailangan lalo pang walang mapuntahan. Kaya nga we took this step kaagad para kung may it warrants na preventive suspension, if it warrants, and we leave it to the Ombudsman to determine, hindi na nila magawa ulit yung ginawa nila. And second, dahil mga incumbent barangay officials to, nag-worry kami na baka matakot yung mga biktima natin in the process kasi nandun din sila nakatira sa lugar na yon. So ang highlight nito siguro is matagal nyo na kami tinatanong sa DSWD about yung mga nababalitaan yung kaltasan sa mga ayuda namin. But this is, I think, the first type of case na marami. Normally we would file one against one individual. I think that was in Davao region and another one in Cagayan de Oro. But ito yung 14 and mukhang systemic yung proseso nila na inaabangan nila yung mga benepisyaryo kalat-kalat sa iba't barangay pero isang klaseng taripa yung ini-impose nila. Kaya nga medyo na-booking sila this time. Also, if you recall, in the Senate budget hearing, this came about dahil nga humihingi kami ng karagdagan noong time na yon sa assistance to individuals in crisis situation namin ng budget. At isa sa commitment namin sa Senate is to look into this particular case. Nakaabot na to sa aming budget sponsor na tanong to during the budget deliberation and this is in compliance also to that directive na maaari kung hindi ako nagkakamali na sabi ng aming budget sponsor na kung nakita nilang may konkreto kaming ginagawa then they will not hesitate augmenting our AX budget. So the program's integrity is in the line, that's why we're here this morning. Kung tatanungin niyo ako kung magkano yung total na nakuha, hindi namin masuma total dahil hindi lahat ng witnesses gustong Nabatian si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Based tayo sa investigation, ang iban sinikuno nga benepisyaryo
nakapauli na ginatawagan kung paano nga makuha to ang 8,000 o kung 9,000 pesos. Diri sa aton sa nga pagpangalagad kag sa ilang observation na inlain man nga barangay involved sini, pero ang ila sini nga sentimento floreho subot silingon consistent ang mga reklamo sang mga residente tuhoy sa sining o kung sa ila sining barangay officials diri sa aton sining nga pagpangalagad ti kun sa una pa lang ginplastar na ini sa mga opisyales. Kay ti ang Bombo Radio nagtinguha man gani nga magkuha sang ila sini nga pahayag galing ti amo na blang hambal nga kun ayaw may dahilan, kun gusto maraming paraan diri sa aton sini kapag pangalagad kag kun naplastar siguro temprano ang rason ti base ko na atagan ang mga residente kag makabinag-binag sila ituod amo galan ni ang rason nga ginabuhinan kami ti kundi base ko naghambal ang pumuluyon di na kami pasaka sang kaso kay bulig man ni kag amo man gali ang kantuan diri sa aton sa nga pagpangalagad, pero ti kun ang tawon questionable gid kay ti ang ginpermahan mo to sa papel sa DSWD 10,000 pesos tapos buhinan sang 8,000 pesos. Diri sa aton sa nga pagpangalagad, okay lang na tani kung nagistorya tadi kang sinintimos kay bisan pabayaan mo lang ti 8,000 pesos ano kadako ning kantidad. Diri sa aton sa nga mga kabumbo ang patal pagid sini karon nga istorya kun ti mabawi payahan agin pang kuha ning libuhon ka pesos. Hasta lang bla sa kasuhay ni kung paano kadamo ni sang kantidad nga involved sini kay sa pagkabalo naton hindi lang isa mo hindi lang isa ka pumuluyo ti kun butang ta kun matag 8,000 kun may pulo da karon pilano 80,000 ti pulo lang bla ka tawo ang nakabaton sining AX ti makita diri gani sa live tawo mo nakidamo sang tawo sa sulod sang gym. Sa aton sini nga pagpangalagad ti dapat lang maimbestigaran ini sang ombudsman ang ining nasambit sini karon nga aligasyon sang mga pumuluyo kag hindi lang hasta nga ti mapanabat ining mga nasambit nga individual kon mapamatud-an nga guilty gid man sila sa mo sini karon nga kaso nga ila sining ginapangtubang. Again, klarohon naton diri sa aton sining pagpangalagad hindi man bot silingon nga guilty na ini sila dayon. May ara kita sa ginatawag sining nga due process. Agod nga maexplikar sa publiko, kita gani sa Bombo Radio nagabuli gani di nga kung paano maexplikar tani nila sa publiko ining reklamo sang mga pumuluyo. Diri pa lang nga daan sa aton ipakasaka sa korte ginapa-explicar na sila. Pero ambot la kung duay gitak bati gani nga may sini. May nag-ako, may nagsabat nga ti amo ni galing amon sini nga plano ihatag namo ni sa mga pumuluyo. Nga lubos nga pigado sa syudad. Diri sa aton sini nga pagpangalagad kag bisan pa siguro explicar nga ti amo na ang rason nga ginabuhinan ihatag sa mga pigado pagid. Ugaling ang basihan naman ti kay nga nabutang tuya sa papel 10,000 pesos tani ang nabutang tuya sa listahan 2,000 o kon 1,000 diri sa aton sini nga mga kabumbo kay ti basta gani kun may ara sang mga manomalya ti ang sini questionable ti dapat masanagan sini ang mga pumuluyo. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Anyway, bukas man sa liwat ang linya sa Bombo Radio agod gati mapathag sining mga nasambit sining individual ang ilaman sining bahin. May kantanan sini Blast standby kay check ta dugay-dugay report ni Bombo Hana Joy Andasa kay nagpagwa man diri sa statement ang Liga ng Mabarangay kag hambal diri nga ti
sabto na nila galing kung ano ang gipasaka silang kaso. Bombohan na sa report, please kamin. Bombo Jomar, nagpahayag ang presidente sa Liga ng mga Barangay, Councilor Irene Ong, nga hindi magabulig ang iyang opisina sa mga barangay officials nga napasakaan sa kaso nga na-involve sa pagpangbuhin sa assistance to individual in crisis situation o AIC sa mga pumuluyo sa mga nasambit ng mga barangay. Ang ining mga barangay officials nga nalawagan kaga na pasakaan sa kaso ang naghalin sa mga 16 ka mga kabarangayan sa syudad sa Iloilo na kung saan nakapatuman na sa AIC. So kung payout mismo sa AIC sa gantiling 14 man ang may tatlo diri ka mga dugid lamang sa bahin sa pag-file nila sa kaso. Ang ining tatlo ka Jando Anay Bombo Jomar mo ang barangay kagawad sang Simon Ledesma Haro, ay ikaduha diri ang barangay kagawad sang Quezon Arevalo, katay katatlo amo ang barangay treasurer sang Simon Ledesma Haro. Magluwas sa tatlo sini ang may duha man ka mga tinawo sa Iloilo City Hall ang na-involve amo si Jobert Lim, Johnny Paul Dizon. Sa bahin sang Haro, kay ang Haro gid ang mostly madamo na sa nakapatuman nga payout na dito ay dirigid naghalin ang mga nasambitan man nga mga barangay officials nga nakasuhan. Una diri ang punong barangay sang Taytay Zone 2 Haro, si Kapitan Gina Elauria, si Simon Ledesma Haro punong barangay, Kapitan punong barangay Amadeo Sultan, kag ang sa bahin man sang Quezon Arevalo, si punong barangay Visamin Canial sang Quezon Arevalo, si punong barangay Remedios Bedja sang Lanit Haro, punong barangay Rizalin Delmo sang Quintin Salas Haro, Iloilo City, punong barangay o kon kagawad Jingjing Pineda sang Taytay Zone 2 Haro, kagawad Huntado sang barangay Lanit Haro, kagawad Gonzales sang barangay Lanit Haro, Iloilo City. Nadalaman diri ang kagawad pagid sa Quintin Salas ang si kagawad Victoria Roel. So ning 14 ang confirmed nga mga pangalan nga napasakaan sang kaso sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, mismo si Secretary Rex Gatchalian kag si Ombudsman Boyeng Rimulya ang nagfile sang kaso sa ila subong man nga aga Bombo Jomar. Ini man ang mga 14 pa lamang, but then madumduman nga sige pa nga ilaman diri nga pagbaton sa mga complaints. Ang ining mga complaints ang naghalin sang December 9, 11, 12 na nabaton diri mismo sang amuang opisina ang ining mga complaints sa kanilang istoryagid mismo ang ining mga nasambitan nga mga tagreklamo batok sa ining mga barangay officials sa bahin sang ining fact-finding investigation team sang DSWD nga ginapangunahan ni Asek Polidas Bombo Jomar nagampisa sa Nobyembre 24 nagpasalig nga with this year upon hindi pa before mag-end ang tuig mayaragid sang mapangalanan and ini ang naguluwa na base man sa may DSWD. Sa bahin sa higa ng mga barangay president kay Councilor Irene Ong nagsiling ini nga ila na kuno ini sila kag ila naman mismo ini nga mga sulabton sa ila man nga pagpamangkutanon kung guilty or not guilty ni sila man sa ila nga mga ginfile nga kaso. Kung nadumduman, last time si Councilor Irene Ong nagpahayag man nga wala gid kuno ini sa ideya sa nasambitan nga mga barangay officials even today namang na to diri si Irene Ong Bombo Jomar kung mayara sang initial nga mga pangalan ini napamalo bala o kung nakabaton siya sa information from DSWD but then wala gid sa information diri si Councilor Irene Ong and only lang subong ini nga aga nakit ang kag na bati-abi man sa radio nga nakasuhan na ang 14 ka mga barangay officials. Ini man ang ginakabig man nga lesson na sang ining mga barangay officials nga tikon may ara pa sang mga wala lang gid mapangalanan, wala lang gid may nagreklamo sa iya but then ini dako na ini nga lesson man para kay Councilor Irene Ong kay bisan nga sa idalom sa iya opisina ang ining mga barangay officials ini magbulig sa kaso Bombo Jomar. Ipabati nato naman yung pahayag ni Councilor Irene Ong. Councilor? Kung nakasala gid man sila na i-face ang consequence nila.
Why man kami sa ngalan, why man sila naghatag sa amon ngalan. Ulat na lang kami sa ombudsman kung ano ang ilang desisyon. Alam mo, kung ihambal sa ombudsman, suspended, suspend naman sila di ba? Wala ka mo, Councilor, sang copies ng names. Why man saan may natag sa amon ng copy. Diba, Councilor, may mga, ang imo office, may napato na gitman nga mga complaints regarding dira. Kay last time, kumambal mo wala. Wait, Base sa DSWD. Sa amon wala din. Kaya lang alam kami makadto sa barangay kung masinggit nga. Sino may complain? Hindi man ka pwede mo na buwang kami. Pero once sabi, Councilor, nga may mabaton pa ka mga complaints regarding dira. Anong maobra sa ka? May mga complain kami, patawag namon ang kapitan, no? So kung nagtaw namon, di ba sinadala naman to sa ombudsman? Nga sa amon, pas lang complain dito na lang sa DSWD, diretso sa ombudsman. But sa level sa office mo, Councilor, naka-conduct man ka mo at least daw investigation di ka? Kami, why siyang may nag-complain, di kami kakonduct. Pero like, siyempre, kung may complain, makakuan kami. Mapatawag kami sa kapitan, no? Pero why? Pero sa imo personal counselor daw like may any idea ka lang or napapatian nga diba si amo nga barangay ang involved na why kay kabalo kung sino mga barangay naglilintra to? Oo. Pero counselor, as the president ng Liga ng mga Barangay, ano yung mga hambal na considering ng imong mga officials under your jurisdiction nga yung mga ginapangobra nga mo sini tapos pasakaan na sa ombudsman? Di amon, ang amon nga halin sa una, ang amon ginamba sa kapitan. Kung makasala among ginaya matubak, hindi kami mabulog sa inyo. No? Ito inyo na nimo Bala nyo na lang sala, nimo yung gid. Wait kami mahimo. Wala. Pero sa statement ni Asset Polides na Councilor na nambal niya nga do seems like ang pagpangkuha sa ayuda do systematic siya, orchestrated, nga there is someone behind na nag-control sa mga Councilor. Ano mabal mo sa inyo? Do you have any idea? Why ko na idea kung sino yung ginatubod nila. No? Kay pag-ulang ganit sa piyak, nagkuhan man sila, naghatag man. May reklamo man gani. Why man nagkakantusa mo? Sa Gismel ko isa lang kalibo. Ano ba ito nila? Why man, ba mo lang na, why man? Pero ikaw ya Councilor sa imong ano, wala kang idea sa amo yung lokal sa barangay. Kaya kung barangay, why man mo? Pero sa level sa liga ng mga barangay Councilor, ano ang mga penalties nila if mapamatundaan? Away kami sa liga, why? Sa DLG na gano'n. Sa kami hindi kami kahatag sa suspension, hindi kami kahatag. DLG na yan. Pero Councilor, in case being na may penalty na suspension, ano ang process man? Paano ang matabo sa mga barangay? Suspended. Tapos mag-ibuslan sila lang sa hindi. Ang first kagawa ng pungko Yung suspension na, usually daw, pila man na days. Tama ba, 30 days or 60 days. Why na sila salary? Why sa honorarium? So, ang first kagawa na mapungko. Pero ang pinakabugat na Councilor, suspension lang yun? Daw so far, sa ako na time daw suspension lang. Tanong mga ba mo di Councilor sa mga nabigyan pa ng mga barangay officials kasi base involvement is just nga wala lang sa may nag-complain sa iya. Di lesson sa tanan na kung may nga barangay captain ang katungdanan grabe. Walang taon mo, maski ninsakto ang atong obra, may mareklamo gid. Napato-pato pa sa aton, no? Ito na may mo, tubangon na gid na. Katanan mong aksyon, may kontra, may mayo. Batian ang naging napahayag ni Councilor Irene Ong, Presidente ng Liga ng mga Barangay, Bongo Jomar, kaangot sa inyong mga barangay officials na napasakaan sa kaso. Dayaw kita sa pahayag ni ABC akon sa Liga ng mga Barangay President Irene Ong. Nangatibala na yung mga barangay official ang magsabati sang ila sining ginapangtubang sining kaso bombohana ang
gina-question ta lang tigin pamangkot to siya kung may ideya na siya nga kung sanday sino ni nga barangay. Tiway sa kuno kabalo kung sanday sino nga barangay ang inintra sa AX sa distribution na bombohana pero doon di ko magpati balaan gani isang mga iba ni kapalapmati la sa radyo. Ayan pa si Councilor Ong bombohana. Ever since Bombo Jomar sa tion sa controversial na ini nga issue sa pagkumpisagit, wala gina idea si Councilor Irene Ong, actually wala gid gani hatag man sa tion nga sa iya nga pahayag mga last month agad nga maghatag sa pahayag niya regarding with the AX issue, but then only nga sabat niya diya mismo nga wala siya sa idea kung kuno nga mga barangay officials and ano nga mga barangay ang nagka-AX payout. Sige. Siguro ang iban sinibumbuhan na laban-laban basi may statement man kuno si Mayor Trinas kung ano sining reaksyon man sa alkalde ta ho. Yes, tama ina Bombo Jomar, ginatinguhaan natin subong mahalap sa ng bahin ni Mayor Isa Trinas. Actually subong aga may mga events man ini siya, but then so far subong aga tinguhaan gid naton nga makuhaan man sang bahin sa iya man diri nga statement iti si Congresswoman Julian Jamjam Baronda nagpahayag man nga ti aga dayaw gid ang DSWD sa madasig pag-file man sang kaso sa mga involved sa AX sa skandal. And sa bahin man sa city government, city council, may pahayag man rin si Councilor Nene Belaliana bilang chairman ng social services, and daging pahayag niya the same kay Councilor Ong nga lesson na ini para man sa mga barangay officials nga ti bisan ano kanila katago diri sa orihi sa gihapon makitaan kag makasuhan sa gihapon sa ilaman diri nga mga ginahimo nga malain man Bombo Jomar. By the way, ang duha ni ka mga pangalan nga na-mention ginapahayag empleyado sa City Hall, ano do pamilyar ka sa pangalan nila Bombohana? Yes, Bombo Jomar, familiar man kay last time maduduman din may mga inspection bala sa mga flood control projects. Last time, diba nakasunod din siya, doon naka-istorya ko din actually si Sir Lim, Robert Lim, but then daw in-post ko nga na siya, wala naman anong commentary sila sa may Iloilo City Hall, but then natinghoan man naton nga malabot man ang bahin sang ining duha ka mga napangalanan nga Iloilo City Hall employees. Actually, diri man sa aton sa Bombo Radio, I know kadamo man sa gatamati ito buong regarding with the AX. Yes. May nag-response man sa aton diri regarding sa ilaman sabat, dugay-dugay man coming from Arevalo area naman iya Bombo Jomar. Okay, sige. Thank you, Gid Bombohana Joy. Thank you si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Madamong salamat kay Bombohana Joy Andasa. Sa gindulong sa nga report insakto na no ang pahayag ni Liga ng mga Barangay President Irene Ong mati sabto na galing sa mga barangay official kung paano nila madipensahan ang ila sining kaugalingon, may kantanan sining gagawa ila sining pangalan no involved sa manomalya sining AX distribution no diri sa aton sining pagpangalagad ang duga samong la sa pensar ko koron no kun nga ang wagi kuno kabalo si IBC akon si Liga ng mga Barangay President Irene Ong sa mga barangay niho nga may ara sang mga distribution sang AX diri sa aton sining pagpangalagad. Anyway, do natakaan ako magpaminsar sini ang importante siniti kay total ara namlan na no nagwa naman ng ila sining pangalan ti kun paano nga maplastar sa sining mga individual ang ila sining sabat no diri sa aton sining pagpangalagad kay balaan mo kun ang isa ka barangay official no mapamatbatan sining guilty sa kaso sining administratibo no ti depende ni galio depende ni kun ano kabugat sang kaso batok sa iya may ara man sang mahimo nga i-suspend no ang isa ka barangay official sa iya sining posisyon tinagalabot kuno ni pila ka semana o kun binulan depende kuno sa desisyon sang mataas sining ahensya sang aton sining gobyerno. May ara man dismissal kun malala abi no ang
iya sining ginapangatubang, no, depende kani sa kung ano kabugat sini karon nga mapamatud-an, mapamatbatan ang isa ka barangay officials, no, diri sa aton sini nga pagpangalagad kag ang masubo-subo sini kung mapamatud-an may ara man sang disqualification, no, mahimo ini siya nga i-disqualify sa pagpadalagan, no, sa masunod sining eleksyon. No, tay nakadepende sa kung ano kabugat sini ang no, sa sining kaso nga ginapangatubang diri sa aton sini nga pagpangalagad. 36 minutos makalikan sa takna nga alauna sa hapon. Balikan ta lang iban sini nga mga detalye adre sa aton sini nga pagpangalagad matapos ang pila ka mga panumdum. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iba. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Kamu bala may mga hinuptanan nga mga ido? Kada san-o ninyo ini ginapaliguan? Ang maayo nga tip dira, paliguan ang inyo ido sa inyo kahilamunan o kung ogsaran nga may mga tanom ka nga isang Bermuda grass. Doble ang purpose ni. Ginapaliguan mo ang inyo ido, ginabunyagan pa ninyo ang mga tanom kag mga hilamon nga nagahatag duag kag katahom sa palibot. Trivia, ang Bermuda grass magluwas sa aesthetics, mayaraman ini sang environmental benefits kaangay isang paglikaw sa erosion. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 7 to 13, 2025. Entertaining you with oldie goldie songs has always been their utmost pleasure. Sa ini nga weekend, ang retro band ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Disyembre 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa Philippine Standard Time, 43 minutos makaligad sa takna nga na sa hapon. Balik diri sa papangalagad sang bombohanay sa udto, talos diri sa inyo regular command ang Corman Bombo Cham Hover. Diri sa aton sa di kapag panglagad. By the way, may nagpalabot lang diri sang komento ho. Tuhoy karon sa sining gin-file na blang kaso, no, batok sa sining mga barangay official, may katanan sa AX anomaly, no? Sa aton sining tag palamati kag tumlanaw pag di matapos ang flood control anomaly, may AX anomaly naman. May naghambal matagal na ganitong kapitan kagawad pa, no? Diri sa aton sa mga kabombo may naghambal man nga ngayon kumukuha na naman ng barangay kapitan ang lahat na pamilya na may OFW nilista, no? Mga mo niyang mga concern hindi na tayo mag-usin na, no? Mga palapit-lapit mas luwag iban may naghambal madiri na turingan silang public official waslik poder dapat ipa-preso, no? Diri sa aton sa nga pagpanglagad. Anyway, amo na gani ginaklaro naton, pwede pa ni sila makasubmit sang ila sining counter affidavit sa ombudsman, no? Mo nablahambal nga ang tanan nga pangalan, no, hindi man bot silingon guilty na, no, sa sining kaso.
diri sa aton sa nga pagpangalagad i-plastar nila sa counter affidavit ang ila sining depensa batok sa akusasyon sa aton sa nga mga kabumbo. Kung may ara sila sa testigo nga makabulig abi sa pagdepensa, no, pwede man sila maghatag sa ila sining affidavit. For example, abi kung may ara gid testigo na karon nga magpangisog man, no, nga maghambang ati amo ni si kapitan ho, why sa to sang may gin kuha himo lang to sang nagreklamo sa DSWD. Ati sulat sa affidavit kung mapamatian sang ombudsman sa aton sini nga mga kabubmo kag i-submit, no, kag i-assess na karon kun bala ang mga sabat, no, legit maanobla madepensyahan bala sang sining mga barangay official ang ila sining nga pangalan. Diri sa aton sining nga pangalagan. 46 minutos makaligad sa takna nga alauna sa hapon. Diri sa aton sining nga pagpangalagad kun problema kisa istoryahan ta dugadugang ang init sa panahon. Aribla nayo, atensyon sa aton sining nga promo participants bangod may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon para sa aton sining nga participants, sa mga promo participants nato, no, sa 1 to Panalo Part 24 sa Bombo Radio kag Star FM. Ginauyatan tadi karon ang second daily draw winner, no? Sa aton sining nga mga kabombo na pitsahan December 11, 2025, ang sining nga premyo 1,000 pesos nga cash kag gift pack. Bao may pang Noche Buena na ba? No? Ang sining nga proof of purchase amo ang Syngenta crop protection. Nagapangidaron 59 anyos, no? Taga Barangay Talibong, Saraga, Iloilo. Congratulations kay Majilindi Galia, no? Sa liwat, Majilindi Galia sang Barangay Talibong, Saraga, Iloilo. Ikaw ang aton sining nga winner para sa 1 to Panalo Part 24 promo. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. At the same time ang aton sining nga draw gintambungan sa aton sining nga pisan nga FDA representative nga si Ma'am Nika Pearl Sumil, no, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa liwat, congratulations kay Madeline de Galea sang Barangay Talibong, Saraga, Iloilo. Ikaw ang aton sining nga winner sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Amat-amat na para makaklaiman sang imo sining nga premyo. 48 minutos makaligad sa takna nga alauna sa hapon. I-check ta dugay-dugay ang linya diri tingo tabi mapakigangutan si retired police colonel Darico Garbanzos may kantanan ini sa Patigayonon, no? Buwas sining adlaw ining Christmas night market. Ti may pila ka mga dalanon kita nga occupy sini, no? Ti paano ang preparasyon sini sa traffic management naton. Naka-standby sa piyak linya si retired police colonel Darico Garbanzos. Sir, mayong hapon live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Upod mo si Bombo Jomar Villa nationwide worldwide, Colonel Garbanzos, sir. Bombo Jomar, mayong hapon sa imo tagpalamati kag sa mga nagatanaw, no, live sa imo nga programa. Mayad-ayad ing hapon liwat. Sir, thank you gid sa imo sining nga oras balakom sako-sako again. Anyway, may ara kita sang road closure buwas kunong adlaw, sir. May katanan ni sa Christmas night market. Din ini nga area ang apektado, Colonel Garbanzos, sir. Yes, tama ina, no. So ang aton nga Kalye Real Christmas night market, so magasugod ini sa buwas na, no. 3 kadlaw hasta ini sa Domingo. So naga-start ini nga market alas 5 sang hapon onwards, no. So ang mga close naton nga dalan amo ni ang portion sang Jimbasa, no, halin gidra sa may Guangco hasta gina sa may Jimbasa Solis. Ini siya amo ning i-occupy sang aton nga Kalye Real Christmas market, and then may kwaon sila dira, ano, ma-close man na naton ang Guangco nga area,
maklos man naton ang Armapa, maklos man naton ang Peralta, no? Kay may mga naka-designate dira nga mga food stalls and non-food stalls. Okay. Ang na-mention tani sa may area sa Jaimbasa bali sa piyak la ni sa sir nga sir nga linya kun halin ka diri abi sa may Capitol pakadto ka sa may Jaimbasa naton nga area. Oo, bali ang portion na gid sang Jaimbasa, no? Alin sa Guangco, corner Guangco Jaimbasa, and then Ortiz, corner Ortiz Jaimbasa. So meaning amoy na ning affected naton or amo ning occupy sang aton nga Calle Real Night Market. Ang aton nga traffic scheme nga pagahimuon dira, no? Ang tanan naton nga inbound dong pasulod kung halin ikaw sa Isnart or halin ikaw diri sa area sang provincial capital pasulod ka diri sa syudad, no? Ang tanan nga mga inbound na naton magaliko na sila kung pakadto sila sa may aton nga waterfront nga area or diri sa mga port nga area. Magaliko na sila sa dra pa lang sa Aldiguer, via Muliluni na sila, no? And so ining Guangco maging close ini, ining Mapa close man ina kay may stalls kita dira. And then ang Peralta Street may may close man ina. So meaning ang Peralta Street Colonel Garbanzos diri na sa may old office ang Bureau of Fire, sir, no? Yes, so tama na, no? Amo ng Peralta Street. Okay, so na-mention mo 5 PM buwas, pero ano oras gid ang closure sino nga hindi na pwede kaagi mga salakyan? By before 5, no, or quarter to 5 maga-close na kami sini. And ang closure, no, amo ning affected naton nga mga dalan yang gin-mention ko. Yes. And then ang aton nga scheme, suliton ko ang nagahalin sa Isnart, no, halin ka sa provincial capital, magpasulod ka diri sa syudad, ang tanana pag-abot sa Aldiguer Street, no, maliko na sila, and then dikto na sila sa Muliluni maagi. Ang aton nga Aldiguer nga outbound, no, maintain na siya kung halin ka sa Rizal or halin ka dikto sa Isnart extension nga dalan or sa Imuno kung aton nga Central Market, no? So the same na gyapon dira ang aton nga traffic scheme. Kung ikaw naman halin sa waterfront or sa port nga area, no, pag-abot mo dira sa Samura, duang imo option either maagi ka diri sa tubang sang San Jose Church amo nang kalasan naton, and then mabiya Herbas ka, agwa ikaw sa Muliluni. Pwede man ikaw, no, via Rizal Street, left ka dira, dito ka pakadto sa ang pinakaano nga landmark, no, UI or ang aton nga Central Market, and then proceed ka na sa imong point of destination, no. So amo man lang ining affected nga area, kag ti amon nga advisory na kami once may closure gani ining aton nga downtown, particularly ang dimension ko nga mga dalan, ang Jaimbasa Street ngayon so may mga expected kita nga heavy traffic situation because sang merging, no, sa mga traffic sa mga corners wherein nga gina-reroute naton. Okay, sige. So sa mga miyembro o kung sa mga traffic enforcers naton bastante man sir nga maka-deliver sa traffic situation basta ning adlaw? Ang tanan ning corners nga gin-mention ko, may mga traffic enforcers kita dira, no, sa sulod may POSMO personnel kita sa monitoring inaasang public order and safety. So of course ara man dira ang aton nga PNP, may Bureau of Fireman, ara man dira ang aton nga other emergency vehicles like ang mga ambulance, and ining mga corners nga may traffic rerouting scheme kita, may mga traffic personnel man ini nga mag-direct, no, kag mag-guide sa aton nga mga motorista. I see. Okay. Lastly, Colonel Garbanzos, anong imo sini nga sarang mga panugyan ila binigid sa mga motorista, may motor o kung mga pribado sini salakyan nga mga padulong diri sa syudad, abo sini nga adlaw?
Iloilo City has a lot of festivities. This is a Yuletide season. Kag gina-promote naton ang Iloilo City in terms ang gastronomy. Gapangayo kami nga daan sang inyong pag-intindi nga sa mga areas ang ginmention namon diri sa downtown or sa city proper. May slowdown or may heavy traffic congestion kita since that is a rush hour sa hapon, no? Outbound din na kagdamo ang magapagwa ng mga opisina, no? And ang sa amon lang, sige ang aton nga clamping operations, please hindi lang kamo mag-obstruct sa dalan nga designated na no parking areas, no? Ang parking areas naton may mga offsite kita, pwede kita ka dira sa area, no, sang aton nga mga pay parking areas, no, except sa akon ginlawag pwede man dito gina-encourage namon ang parking, no, sa aton nga central kag super and areas, no, nga may pay parking street sa pasulod-sulod na. So hopefully mangin tayo yun or maging respeto kag may disiplina nga aton nga mga drivers since nga ini part ini sang festivities kag ang Ilonggo gusto nga magpaliwaliwa sa aton nga Calle Real Night Market. Sige. With that information kag sa time ginhatag diri sa Bombo Radio Iloilo, Colonel Garbanzo, sir, thank you gid kag good afternoon. Ayong hapon gid, Bombo Jomar. Nabatian si retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, no, ang head sang Iloilo City Traffic and Management Unit, no. So sa liwat buwas ning adlaw may temporary road closure diri sa may area sang JM Basa Street, no. Ang apektado sining lugar diri sa may area sang corner JM Basa kag Wangko, diri sa may area sang Mapa kag diri sa may area man sang Peralta Street, no, former diri sa opisina blas sang Bureau of Fire kag sa tubang diri sang sang opisina ni Congresswoman Jam, no, lapos ni sa may area karon sang Molilone. So ang apektado sining ruta kun halin ka diri blas may provincial capital pakadto ka Abis Parula ti laban-laban sini mga ruta sini si Pio Ungka, no, ang jeep nga halin sa Aribalo dira man nagalabay gani mo. Sa aton sa nga tagpalamati kag Tumlanaw o kun sa may tagbakli no, kag ang sa may area sa Lapas nga mga jeep kag modernized bus ti suno kay Colonel Garbanzos pag-abot dira sa may area sang corner sang JM Basa, no, kag Wangko kay ti sirado na mo, no, may road closure liko sila pawala diretso sa may Molilone, no, pag abot sa Molilone tidra na sila diretso pakadto na to sa may port area, no, kung paano nga makalabot sila sa ila sining padulungan diri sa aton sining pagpangalagad. Gina-expect buwas sining adlaw before sa 5 PM kay ti alas 5 na buwas maupisa ang no, ang Christmas night market diri sa may area sang city proper. Ti before 5 expect may ara na sang patigayonon sining road closure sa mga napang-mention sining area, no, sa aton sining mga kabombog ginapahayag nga ti sa natungdan may ara man sang bastante sining mga traffic enforcer, no, nga ti madiliher sang traffic situation kung paano nga ma-hit zona, no, kag hindi magsalangisag nga aton sining motorista. Ilang tawon taniya, no, kung ka preparado ang traffic management, no, kay ti balaan taman subong daan sini nga bulan sa Disyembre medyo masako-sako, no, kag gina-encourage man ang mga may salakyan abi kung maggusto nila magtambong ang itala sila sa parkingan nila binagid sa mga pay parking bla, no, ti amo na ang isa sa mga tanyag sinada nga pwede sila maka-parking amol nagaring ti may bayad lang no, ti ang iban sila nagabayad lang kaysa nga magparking kato bisan diin kag basi ko masagairan bla, mo na mabudlay kon madamo sang mga tawo, damo sa mga pumuluyo, no, ang nagabisita karon sa syudad sang Iloilo.
Impunto las 2 na sa hapon diri sa aton sa nga pagpangalagad Bacolabos naging tsimpo ko damo pagkita tani isang pangplastar ang linya guro karon ni Major Sangrines tingo antalang galing diri sa iban sa nga public affairs program sa Bombo Radio kag report man ni Bombo Pauline Piliora ho. May kantanan ini karon sa update man sa provincial board sa ginapatigayon sining investigasyon sa sa sining district engineers diri sa aton sining pagpangalagad. Antes kita magtakop diri sa aton sining mga kabombo sa aton na nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sining mga kabombo 14 dias na gilang nabilin antes ang Pasko. Standby na sa kahapon lamang upo diri kay Tita Regine. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Maying hapon sa tanan, oras sa Pilipinas, it is now 9 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. And of course, oras na para sa kahapon lamang program. Kita naman ang mag-aobdanay. And we're going to enjoy the beautiful stories nga nakahanda para sa atong tanan sa Saninga Hapon. It's a beautiful Thursday afternoon, December 11, 2025, sa atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love.
Mga kabombo, 14 days na lang kag Pasko na. Wow, exactly 2 weeks. Kumusta naman ang pagpanghanda ninyo dira? By the way, ginatamyaw ta good afternoon gid ang aton nga winner nga si Kuryente Survivor sang Guimaras. Palihog ma'am kadto ka diri sa Saturday ini nga Sabado before mag alas 2 sa hapon kabay nga nakalabot ka na diri sa Bombo Radio and then nakapa-Xerox ka sang imo nga ID 2 copies. Actually, ma'am, may ginbilin ikaw nga number, nakita ko siya, gintawgan ko kaina, pero hindi ikaw ma-reach, hindi ikaw ma-contact. Probably, wala sila ng signal sa imong lugar, but nag-text ako sa imo. So, palihog check sa imong cellphone dira. And please, no, be aware that ang pag-interview ko sa imo, ini na nga Sabado. Bago mag alas 2 sa hapon, gina-request ko ikaw nga ari ka na diri sa studio sa Bombo Radio. Diri kita sa may Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. So, hope to see you, survivor or Kuryente Survivor, sang Guimaras. 10 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, here's our song para sa inyo sa sininga hapon. This is from Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Mayang hapon, welcome sa KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, Vanessa Gonzalez. It is now 14 minutes after 2 o'clock. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ari na ang atong first story nagikan sa Guimaras.
Ang ngalan, si Boy Negro. Dear Tita Regine. Una sa tanan nagatamyaw ako sa maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imong makalilingaw nga programa kahapon lamang. Kasubong sa iban, ako may madamo man nga naagihan sa kabuhi. Tita Reg, unahon ko anay ang akon nga kasaysayan. So ako nagpasimpalad sa bansa ng Saudi Arabia sa 2000. Tama gid kasubo kag kasakit ang amon paglakat. Kay amon ginbayaan ang amon 3 ka anak, kag sila man naglayo ay man, kay ang duha dito sa Sara, ang isa diri sa Guimaras. Tita Regine, pag-abot namon sa among nga lugar, mga alauna sang kaagahon. 3:00, may nagsugat sa amon, isa ka eletria. Kag habang nagabiyahe kami, nagaistorya siya, nga maswerte daw kami kay mabuot ang amon amo, kag isa sa may kaya sa bilog nga Saudi Arabia. Pag-abot namon sa among nga balay, ginpakilala kami dayon sa amon mga amo. Kag sa akon pananaw, do okay man sila. Ho gali inday, pag-abot namon didto Ramadan gid, kag okay na okay gid. Kay sa sulod sa 2 ka semana, nakabaton dayon kami mga 17,000 reals. Sa mga alauna sang hapon, may nagtawag sa akon nga magkadto sa bodega kay nagapang-impake sa mga groceries para ipanghatag sa mga bado o kung diri sa aton, imol. Pag-abot ko sa among nga bodega, may nakita ako, isa ka babae, medyo may edad-edad na, kag dayon ko siling, "Good afternoon, madam." Kay tinagatalikod siya sa akon, apang sa wala ko ginapaabot, sang iya pagatubang sa akon, dayon niya ginalsa ang iya malaba nga bayo, kag gintabon sa iya ulo, kag nakita ko gid ang dapat hindi makita. Kay ang mga tigulang gali didto sa ila, way nagasuksok in the Regine sang underwear. Kay bisan gani ang mga bata nga babayi, sinimana kung mag-ilis, tinagakaging na uyala. So balik kita sa pag-abot ko sa bodega. Tapos nagsinggitan si madam. Kundi naguluwa man ang mga tao dito sa sulod sa mga bodega. Kag dayon nila hambal, "Ma'am, si Boy ina, hada jadid igi." Hari na. May inarabo na kita sini. So abi mo Inday Regine, may importante pa kuno ang buhok sa ulo sang sa idalom. Kun nga pagkatapos nagpadayon na kami sa pagpang-impake. Ang iban ginasulod namon sa sako. Pagkatapos, ginakarga namon ina sa salakyan, mga 3 gid ka pick up ang amon na puno sang karga. Pagkaaga, ginpang-deliver na namon ang among nga mga items. Pagkatapos na namon sang deliver, so wala ako ginapaabot. Ila ako iya ginbayaan sa krasada, kay tibaguhan ako, wala ako dayon makapauli sa balay. Mga 4:00 na ako kag makaabot sa balay. Libot lang ako nga libot sa among nga karsada. Sa ulihi, may nakita ako, gasolinahan, nga amo ang natandaan ko sa diin kami nagtughong gasolina. Nakapauli ako. Pagkatapos bulan sang Ramadan, ginpadala kami ni Mrs. sa Jeddah. Kaya ang mag-asawa dito mabakasyon man. Sang pag-abot namon dito sa Jeddah, daw okay gid. Kaya wala kami amo didto. Kaya ang amo nga balay, ginabaligya. Kaya amo ina ang isa ka business sang amon amo. Paglakat na sang amon ginbuslan, 2 na lang kami nga mag-asawa, kag isa ka Bangladesh, nga amo ang nagapaninlo sa palibot sang balay. Pag-abot katapusan sang bulan, nagka-problema kami. Kay pag-abot sang amon sweldo, sala ang spelling sang amon ngalan, nga nasulat sa cheque.
ginpabalik naman sa Riyadh. Ti, mga isa pa kasi mana, kag magbalik naman. Kag abi mo inday, didto, to hindi kami magpati. Nga sa sulod sa 3 ka adlaw, ngang amon ginakaon ni asawahon, bukol sang lubi. Kay ti, wala na kami kwarta, nga ibakal pagkaon. Ti ang amon obra, magpungko sa gate sang amon balay. Isa ka adlaw, may naglabay sa amon, mag-asawa, Pinoy man, kag dira man sila nag-estar sa Tabo Karsada. Galing, laka man na nila, ina sila nagagwa, kayang ila amo, prinsipe. Sang malapit na sila sa amon, dayo namon palapit sa ila, kag magpangayo bulig. Nga kung pwede, makahulam kami sa ila kwarta, kay ibakal namon pagkaon. Kag amon ginpakita sa ila, ang bukol sang lubi, kag magsiling, 3 na kaadlaw ang kaon namon sini. Ti pagkatapos, nagbalik man ang among mag-asawa, kag magkuha bugas kag manok, itlog kag mga gulay. Pagabot sang amon sweldo, amon sila ginbayaran, apang wala man sila magbaton, kay ti hatag na lang kuno nila sa amon. Siling sang ila mayordomo. Pagabot sang 2 ka tuig, may nagbakal sang among nga balay, kag didto nagkitaay naman kami sang akon amo. Pagkatapos, nagbalik kami sa Riyadh. Inday sang dito na kami sa Riyadh, dito na nagumpisa ang mapait nga kalbaryo sang amon kabuhi. Kay araw sa isa ka semana, may party sa among nga villa. Hindi pa gani ikaw katapos manghugas ang pinggan, may party naman. Inday, una pala nga party, tama gid kasadya, kay puwerte kadamo sang ilahanda. 5 ka karop kag 1 ka baka. Ang baka, ginlechon, may mga alimango kag lukon. Pero ang iya bisita, napulo lang kabilog. Mga alauna sang aga kag matapos ang among party. Di kami naman ang nagkaon upod sa mga drivers, waiters kag mga trabahador. So nagakuha na kami sang pagkaon. Natingala gid ako. Kung nga ang alimango kag ang lukon, wala gid sang buhin. Ti wala man ako magkuha. So nagapanghimos na kami. Ginpamangkot kong isa ka waiter, kung nga wala sang may nagkaon sang among nga sudan. Tiyang iya sabat, mapatay daw ako kung kaunon ko ang alimango kag lukon. Inday ang mga waiter, isa ka Indiano, kag daw medyo manol. Ti, ang tanan nga pagkaon, ubos nila putos kag dalon pa uli. Magluwas lang sang alimango kag lukon. Ti, kami lang ni Mrs. ang naghimos kag dalon sa amon kwarto. Pagkaaga, nagbugtaw kami ni Mrs. kag magpamahaw. Nagsaka ang amon harsis. Nakita niya ang alimango kag lukon sa ibabaw sa lamesa. Dayon niya hambal sa akon, usadik mapi akiw hada badin anta mut maskikila anta. Hala, tapos gid. Masaling ko gid daw, may inarabo gid kita. Ay, ti pasensya lang ha. Sa mga nakabalog, mga nakaintindi, kagkabalog gid magambal, no? Sang inarabiano, ti basi sala-sala maning ako nga pronunciations diri, pero ti pasensya na lang. Badin ana musul hagshik. Tapos akon siya ginambalan. Sadik, hadi mia, akui hadi quisis, guis akil. Kaging buka kong alimango, kaging kaon. Sa pagkakita niya, ginpatilawan ko sa iya. Ay, nanamitan siya. Ano pa? Sugod sad to? Hindi, na ikaw katilaw sang among nga sudan. Dason nga adlaw, may party naman. Aga pa, ginsugo ako sang amon moder nga magbakal sang gas. Ti pagwa ko sa amon nga compound, natingala gid ako kun nga akalaba gid ang mga trucks nga nagapila sa karsada. Ti kay ko mo pick up man lang iya ang akon dala, naguna ako sa mga trucks nga malapit na ako sa patrol sang pulis. Iya ako ginpapundo kag ginsilingan. Itla. Ti dayon ko man pahigad. Nagpamangkot ako kung anong akon sala. Ti ang iya sabat, anta Alibaba.
Ginsabat ko siya, sir. Ana Esteriga, Sheikh Piasima, Elhin Hinibit, Garib Mara. Pero wala siya magpati sa ginahambal ko sa iya. Anong silingon sa tuman? Pagkatapos niya pang ticket sa mga trackings, iya ako gindala sa police station. Pag-abot namon sa mga police station, gin-interview ako sa ilang desk officer. Sugid man ako, naginsugo ako sa amon mother nga magbakal sang gas. Apang pag-abot ko sa gwa, sa diin siya naga-checkpoint, ti ako gindakop, kay nagpangawat kuno ako. Ti wala magpati ang mga desk officer, gindala naman niya ako sa isa ka kwarto. Ti mo maghihapon ang akong sabat, tubtob sa ikatat nga kwarto, pang-apat na nga kwarto, wala na niya ako ginpasulod. Pagwa niya didto, pagwa niya, didto na kaginsulod na ako sa ila prisuhan. Pag-abot sang alas 4 sang hapon, ila man ako ginpagwa. Pag-abot ko sa balay, ginpamangkot ako sa akon amo, kun nga ang gindakop ako, ti ang sabat ko nga, ginkawat ko kuno ang tangke nga akon gindala. Kay pag-abot diri ni Said kaina, iya ako ginsugo nga magbakal sang gas. Kay wala na sang unod ang duha ka tangke. Tinag-okay man ang akon amo. Pagkatapos, may ginsugo siya. Isa niya katawo. Kay wala nila ginahatag ang akon ikwama, kag Roxa, pagkaaga, ari man gihapon ang among pulis. Kag pagkakita niya sa akon, dayon niya siling sa akon, row muskila anta ka bermoder. Gali, ang nagkuha sang akon ikama, isa ka general sa pulis. Sugod sadto, kadakita niya sa akon, baw dayon lungo-lungo sa niya ulo. 2014, Tita Regine, nabakal naman ang mga balay. Gansaylo naman kami sa airport, King Khalid International Airport, nga akon obra, balihanis, kag driver. Si asawahon, siya nagbantay sa mga babae, kay amuin na sila nagapaninlo sa airport bilang cleaners. Di alas 8 sa aga, akon ina sila idulong, alas 8 sa gabi, ako naman ina sila sugaton. Amo lang ina ang akon obra, adlaw-adlaw. 2016, nagbakasyon kami ni Mrs. Apang pagbalik, isa na lang ako. Abi mo, Inday, didto naman, naggamo ang akon sitwasyon. Kay may isa ka babae ang nagkagusto sa akon. Kay bisan sang ara pa si asawahon, kung magwain na siya pagpauli niya, dayon niya ako sa akon, kag magsiling, hidlaw man ko kay tatay ba? Bali wala man lang sa akon. December sadto, may Christmas party kami. May inom-inom sa amon villa. Ay abaw, nahubog siya. Kag wala sang ano-ano, iya ako ginbutong kag dalon sa iya kwarto. Pagsulod namon sa among kwarto, dayon niya siling, nga atay, gwapa, gini na sila sa akon. Ako nga may gusto sa imo, pero ginabali wala mo lang. Tingin sabat ko siya, hindi isa sina, palareho ang pagtrato ko sa inyo. Kay akong responsibilidad kamutanan diri. Wala ako sa mahimo, ginbayaan ko siya. Nagbalik man ako sa akon nga kwarto. Hamak mo, 34 ka babae, isa lang ikaw nga lalaki. Sus. Pagkaaga, sa pagdulong ko sa ila, natingala ako, kunwa ang wala siya mag-duty. Abi ko, basi lapyo lang, isang gabi tama sa iya kahubog. Apang pagsulod ko sa akong kwarto, may dabatian ako, nga nagasaka panaog sa hagdan, pero ginalampos ang tiil sa hagdanan. Pamangkot ko siya kung anong problema, pero wala siya nagasabat. Gali, nagapangimon siya sa duha. Duha ka upod manamon dira sa balay. Kay inang duha ka bata, akon abi ina sila ginadala kundiin ako magkadto. Sa ulihi, wala ko kay balo. Nagamiting gali sila nga grupo nga pahalinon ako sa amo nga villa. Mga alas 3 ang hapon, may nagabot, isa ka Egyptian bilang Haris. Dugay-dugay nag-abot ang ilang mother, kag magsiling siya sa akon nga mag-report sa opisina, kag dalon ko na ang akon mga gamit.
Pag-abot ko sa opisina, ginpamangkot ako kung ano ang mga nangyayari doon sa villa. Ti, ginsugid ko man ang mga pangyayari. Ti, nag-okay man siya. Dugay-dugay, nag-abot ang isa ka Egyptian, dayon niya hambal nga hindi na niya ako kinahanglan. Pero naghambal ang amon manager, kung hindi mo siya kinahanglan, kami may ara, kaya wala siyang nagawa. Wala siya kapahalin sa akon. Pagkatapos, ginsaylo lang nila ako sa amuman gihapon nga obra. Sugat dulong sa mga cleaners, pero medyo malayo sa airport. Mga 50 to 60 kilometers halin sa airport. Una ko nga sugat sa among nga villa. Nagtalang ako. Perti kalayo ang akon nga naabot. Malapit na sa damam. Naghalin ako alas 5 sang hapon, nakabalik ako sa airport mga alas 11 na sang gabi. Ti sa di malas gid inday. Sang malapit na ako sa amon villa, maga-U-turn tani ako, apang gulpi lang. May nagbunggo sa akon likuran. Ti nagulat ako. Tub-tub nga may nag-abot nga pulis. Ti sa iya pag-imbestigar, akon pa ang may sala. Ako pa ang may sala. Kay ti ang nakabunggo sa akon, Arabo. Ti hindi ka maka-eksplikar, kay sala ko kuno. Ti wala ka sang mahimo. Amo na to ang ikaduha ko nga pagkapriso. Ang masakit lang sad to, kay wala sila iya may ginahatag nga pagkaon inday. 3 ka adlaw. Mayo pa kay may kwarta pa ako. Pang-4 ka adlaw wala na gid ako kwarta. Bisan inugbakal tubig. Ti bilog nga adlaw, gutom ang ako naabtan. Pero pagkagabi, to hindi ko na makaya ang gutom, nag-intra man ako mag-agaw sang salin sa mga Arabo. Kay ining mga Arabo, may pagkaon ina sila. Ti ang mabilin sina, amo ina ang amon agawan nga 7. Kung may bilin, ti sa sulod sang 4 ka adlaw, amo sina ang amon ginahimo, ang magkaon sang salin sang Arabo. Ikapito ka adlaw, may nagsugat sa akon, gindala nila ako sa opisina. Pag-abot ko sa amon opisina, wala ko gid mapunggan ang pagtulo sang akon luha. Kaginpunggan ko lang ang akon kaakig. Kay bisan mag-ano ka, wala ka magyapon sa mahimo. Pagkaaga, balik naman ako sa akon obra. Apang, mga isa pa lang kabulan, gindakop naman ako. Sus, grabe nga dakpanay gid sa imo dito sa Saudi, ha? Oras natin mga kabombo, alas 2:32 sa hapon, ginabasa ta diri ang sulat ni Boy Negro sang Gimaras. Panumbalikan ta ini para nga tapuson. This is Tita Regine and this is KLP. Stay there. Magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-triggers. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 7 to 13, 2025. Entertaining you with all the goldies songs has always been their utmost pleasure. Sa ining nga weekend, ang Retro Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Disyembre 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Balad dayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga Balik kita, diri sa kahapon lamang program, kag balikan taman ang sulat ni Boy Negros ng Guimaras. So, hambal niya, 1 month pa lang after sang last nga pagka-preso niya dito sa Saudi, dakop naman siya. Sige, padayon tang iyang sulat. So, amo to, no? Pagkaaga, balik naman ako sa akon obra. Apang mga isa palang kabulan, gindakop naman ako. Masugat ako sa mga tawo. Mga alas 5 sang hapon ako naghalin sa amon nga villa. Mahinay-hinay lang ang akon dalagan. Sa akon paglantaw sa akon center mirror, nakita ko sa akon likuran, may patrol nga nagsunod sa akon. Kagulpi lang, nag-overtake siya sa akon, kag magsenyas nga magpahigad. Dayon ko man pahigad. Kag magpamangkot kung ano ang akon nga sala. Pero nagahipos lang siya kag magsiling, when ikama badin roksa. Paghatag ko dayon niya siling, nga magsulod sa iya patrol car. Pagkatapos, gindala niya ako sa isa ka patrol. Pero may mga upod na ako. Dugay-dugay, may nag-abot naman. Hasta nga nag-abot na, nakalabot na sa 20 kabilog, lain-lain nga lahi. Di nagpamangkutanay kami kung anong amon sala. Di ka isa nagsiling, wala man kuno sila sang sala. Di pag-abot namon sa among nga presuhan, wala pa preso. Bale, kami pa lang, maliban sa piyak nga building, nga buta iya sang preso. So, ginsulod kami sa among nga presuhan. Ti pili ka kung diin mo luyag maghigda kay kada katre, kumpleto. May ulunan kag habol. Doon natingala man ako, kay sa ikaduha ko nga sulod sa presuhan, bisan habol, wala, ligid ka lang sa semento. Sa mga alas 9 na sang gabi, puno na ang amo nga building. Siguro, mga 400 na kami tanan, tinaglibog ang akon ulo. Pagka 9:30 na sang gabi, may nag-abot nga pagkaon. Inday, hindi ko siguro magpati, ngang ila ginhatag sa amon nga pagkaon, kumpleto. May manok, prutas, kag may fresh milk pa. Doon natingala naman ako. Sang una, bisan syahi wala gid. Gali, ang dahilan sang ilang nga pagpangdakop,
kay may maga-inspection sa among nga prisuhan. Kay kung wala sila sa madamo nga preso, wala man sila sweldo. Kay kung matamad ikaw nga pulis, ina, kung wala ka sa madakpan, wala ka sweldo. Di pagtapos sa inspection, pagkaaga, ginpagwa man kami. Sa 2017, naghali naman ako sa airport, kay nagbalik naman sa balay, kay napierdi kami sa bidding. Sa 2018, kay napreso ang amon, kay ginpreso, amon-amo, kay ginpreso sila sang si King Salman na ang hari isang Saudi. So umina, kung nga nagbalik ako sa balay. Sang ara na ako sa balay, ang ako naman obra, nag-service ako sa mga babae nga mga masahista. Ti gabi na ang ila laban nga obra, ti mabudlay na sa akon, kay kung maigo sang suga ang akon mata, dugay kag bagbalik kasanag sang akon mata. Ti amoy na, nga nagdesisyon na lang ako, nga magpauli na lang. Tinday hasta na lang diri ang malawig ko nga sulat, kag ikaw na lang ang magpasensya sang akon sulat, kay daw mahina na gid ang akon memorya. In the Regine, tawag lang ako sa kay Boy Negro, sang Guimaras. What an experience. Katatlo kaya ka beses nga napreso dito sa may Saudi Arabia. And then ang last, do kaladlawan, no? May mga amuman to gali nga style dito sa Saudi. Kaya ti wala sila isang mga preso nga nadakpan. So instant nga nagpangdakop. Kagkadamo-damo, usang ginpang pasulod dito sa sa presuhan nga ato nga tisling mo na puno gid ang isa ka building. Para nga hindi mauntat no ang ilang sweldo. Kay kung may mag-inspection nga wala gali unod ang prisuhan, di way man sila sweldo. Ay ka mga tuntugid. Nagli nga ti do nakibot ka mo nga bongga ang ginapakaon sa inyo. May manok, may prutas, tapos may fresh milk pa. Ay maan. So bali mo gid gali nga obra dito sa Saudi, do ikaw ang gina-station nga tawo sa mga balay nga for sale sang imo nga amo. And samtang nga dito ka, may mga other things man ginapaobra sa imo, like ginapa-drive ikaw sa mga babae nga atong mga cleaners, and so lihi atong mga masahista. Ahay. But then naigo gali no, nagka-problema ka sa imo nga mata. And so amo na ang rason nga nagpauli ka na diri. At least nakapauli ka in one piece. Kagkadamo-damo no sa mga learnings mo dito, kadamo-damo sa mga experiences mo dito. And I'm sure nothing compares being in your homeland, in your own home. 'Di ba? Di sige, madami yung salamat ha sa gin-share mo nga ini sa amon sa sini nga hapon. Boy Negro sang Guimaras with this story nga sigurado kita you will never forget in your whole lifetime. Oras naton alas 2:43 na sa hapon. Diretso naman kita sa sulat ni Lola Rose Santigbawan. My ever dearest in the Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko sa maayong hapon, ang tanan nga makatapos sa Bombo Radyo, ilabinigid sa imo. Inday ang sulaton ko, parte ini sa mga relief nga ginapadala ni Sinay. Diri ko suguran ang pagsulat. Si Sinay, sa Hong Kong pa siya nag-aobra, talagsalang na siya nagapadala sang package. Pero nagakaladunot lang. Kaya ang mga bata ni Sinay, hindi, man ko na magsuksok, kay iya ko no sang tigulang nga tabas. Gani nagastock lang sa iya kwarto. Tungod kay nagatulo ang kwarto ni Sinay, naggalabok. Sa nagpauli siya sa 2023, ginpanghawas niya, pero nagakanat-nat na. Sige ang ihawas, sige man ang iya nga wawaw, pero ginapabayaan lang sang 3 ka bata. Si iya sa balay, nakita iya ang mga hulugasan sa lababo,
Ginpanghabuya, nagahinuganas lang. Sang mabalik na siya, tiginambalan ko siya, kung dito ka na hindi kasali padala sang package, kay kanugon sang kwarta mo. Kay nagakaladunot lang. Pero nasabat siya. May 7 gani ka boxes nga maabot, kay masaylo ako sa Singapore. So nagabot ng 3 ka boxes, sa highway lang gin-deliver. Kay hindi makasulod, kay dako nga van ang ginkargahan. Ti kuluhaon gid sa highway. Bisan wala si T sa ilabalay, gin-drivean niya ang chariot ni Ramram. Kag nangita lang siya sang upod niya nga makarga. Sunod nga semana, nagabot naman ng 4, pero nakaabot iya diri sa Relipan. Inday sang sa Hong Kong na si Sinay, nagsobra pagid. Kaysa 5 ka bulan, 6 ka bulan, 7 ka boxes ang nagaabot inday. Nagtawag si Sinay kay H. Hambal niya, may 7 naman ka boxes ang manug-abot. Si H, nanugid sa akon. Hambal ko, maayo lang kung diri i-deliver, kay pasulod ta lang sa Reliefan. Inday, ibalik ko sa balay ni Sinay. Kung magabot ang box, ginahakot pa namon, kay hindi makasulod ang salakyan. Motor lang ang makasulod. Di kinatakaan ang mga bata ni Sinay sa lihakot, kay nagagulutok lang sa ilabalay, daw wala na kuno sila sang hulagan. Hambal ko kay H, sa kwarto niya ipangdasok. Sa ulihi, nakapanimaho sila sang patay nga sapat. Kay ang bintana wala pa sira, ginabala ni Sinay si babae, nga pangpiudo niya. Ginbuligan ko na lang kay wala siya sang upodaan. Madamo ang mga gamit ni Sinay. Pero bisan ara ako, pero duha sila ang nag-iistoryahanay. Abalya sa akon, mapili ako sang balaklon ko kay Sinay, kami lang mahang panay. Di, ginapabayaan ko lang, bisan ano ang dalon niya, kay di ginasaligan man siya kuno ni Sinay, kay amigahay man sila. Mga 3 gid ka adlaw, ang balik-balik ya sa balay ni Sinay. Kada pauli yan, nagararambing siya sang iadala. Inday, nakita gid man ang patay nga sapat, kuring siguro, kay dako. Nagligad ang isa, 3 ka semana. Ginsugo ni Sinay si Princess, nakuha niya ang kwarta kay tita niya Lisa. Bali 10,000, kay gawaron niya na ang duta ang ginprenda niya, kay patindugan sang bata niya sang balay. Sang ara kay Princess ang kwarta, hambal ko kay Princess, i-deposit mo ina sa bangko. Inday, 3:00 sa hapon, sa sulod ako sang Reliefan, may babae nga nagapili-pili. Sang ulihi, nagsulod si Ana, amo inaangala ni babae, nga namiod sa balay ni Sinay. Ginpangita iya si Princess, hambal ko, base sa balay nila. Tapos nila pamili, ginpaisip nila sa akon, hambal nila, balikon lang nila, kay pangitaon pa nila si Princess. Wala nila makita, hambal ko sa ila, mabalik lang kamo buwas. Gintawgan ni Sinay si Princess. Ihatag mo ang 10,000 sa makadto nga babae dira, kay ipautang ko ina nga sakaan. Kada semana, mahatag siya 700. Tungod kay nagapamati ako, ginambalan ko si Princess. Ngambal ko, gindeposit mo sa bangko, nga hambali, gindeposit mo sa bangko. Ginambalan man ni Princess. Hamak mo hambalya. Withdraw to, kag ipautang. Wala ka mulabot sang kwarta ko. May ginatag na lang ni Princess, kaya paperma lang siya. Tungod kay kada semana, naghahatag si babae sang 700, nagpadugang pagid siya sang 11,000, tinagdako ang iya ginahatag kay Princess, tag 1,500 na. Nagligad ang 5 ka bulan, 1 ka adlaw sina, hambal ni Princess, Lola, ginpabarangay ni nanay ang babae, kay 1 na kabulan, wala siya nakabayad sang saka. Ti, ako didto ang maatubang. Sabat ko, ti atubangon mo eh. Lola, updi ako, sila niya. Sige, maapas lang ako. Pagabot ko, hambal sa babae. Ginpakahuyan ako ni Sinay. Pagusto ako kung bayaran ko siya o kung hindi. Hindi ako magperma nga mabayad ako. Kung isipon, nabali ko ng iya kwarta. Inday, nagpauli na lang kami ni Princess.
bahala dira si Sinay. Nagpadala si Sinay sang kwarta kay babae nga iya ginasaligan nga ipatakdan sang sliding ang ilang mga bintana. Di kay wala pa makantuhan tungod kay puno ang kwarto ni Sinay sa mga gamit, ginpangitaan ni babae sang manughawas. Hasta si babae nagbulig man. Siguro nasalapay nila ang TV na pihak gid ang kristal. Wala dayon na hibalaan ni T kay wala pa sang arkila sang video kihan. Ang mga sagbot, gintutdan nila, pati ang tarpaulin sang bana ko, nga 800 ang bayad ni Rika, kay ang mga pictures sang buhi pa ang bana ko, hasta ang paggadto ko sa hospital, didto, hasta ang pagpasabak ya kay Ika, ato didto, tigin pa edit ato ni Rika, kay itakod sa birthday niya. Inday, amo na lang tani ito ang handumana namon nga magpamilya. Ibalik ko sa package ni Sinay. September 4, mga alas 9, nagdulhog si H, ang ka-live-in ni N. Ipamangkot niya ako, Lola, nakita mo si Princess. Sabat ko, wala, nga Nagapanawag na ang ma-deliver sa package kay iya tungalan. Hambal niya, wala ako ID. ID, hambal ko, ang magulang na lang ang maklaim, kay ako wala man ID. Tungod kay madalom ang lunang sa atubang sang reliefan, hindi makasulod ang van. Sa unhan ng nila ginariya ang 2 ka boxes. Mga alauna, nagdulhog si H, Princess Kagrika. Hambal ni T, amat-amata na ninyo bukad ang 2 ka karton. Kay basi, maabutan ka mo sang ulan, kay may obra ako iya. Inday, naglakat si T, kag ang 3 naglakat man. Ako iya, ginbitbit ko ang radyo, kagintungtong sa lamesa sa sagwasang payag. Kag magpungko, lapit sa radyo, kay nagapamati ako sang programa mo. Nakita ko ang 3, sige ang panghakot nila, hambal ko, tapuson ko lang ang pagbasa mo, kay buligan ko sila. Inday, gulpi lang nangilat, kag nagdaguob, nga daw granada nga naglupok. Abi ko, Inday, ang radyo ko nagwasaag, pero pagbalikid ko, wala man. Dayon ko patsyon, kag nagsulod sa payag. Gintungtong ko sa lamesa, nga tupad ang 2 ka cellphones. Dayon ko dalagan, pakadto sa ilang nga 3, kag ginbuligan ko sila, pero daw matupa na gid ang ulan. Nag-abot si T. Ang 1 ka karton, amo palang mabuksan. Puwerte ang amon balik-balik. Sang tunga na lang, ginkarga ni T sa likod niya, kag ginauyatan ni Rika sa ulihi. Sang ara na kami sa sulod, ang nabutang sa trapal, hambal ni T. Ibang balik sa karton, kaya nagasulod diri ang tubig. Hambal ko kay T. Itungtong sa kawayan ang karton. Ay, Inday, nagbundak ang tama kadamol nga ulan, kag nagpinangilat, kag ang daguob, daw granada katunog, kag tama pa kadako pangilat. Te kay sa sulod kami sa reliefan nga 5, hindi kami kagwa, kay tama pa kadamol ang ulan. Si Tia, kung magkilat, dayon niya kuob sa kilid sang karton. Kabalya sa akon, Lola, palayo ka sa kahoy, kay basi maigo ang kahoy, kag madala ka. Ginbasigan ni T ang suga, nagkulover sila, abi nila kilat naman. Sa nangilat sang tama kasanag, naglupok. Abi ko, nawasag ang atop, dayon ko tabunan ng akon ulo, kay magwa ako tani. Hambal ni T, Lola, hindi ka magwa, kay basi maigo ka. Ginabrihan ko ang pertahan, sang nangilat, nagbalik na lang ako sa sulod. Si Rika kag Princess, nagaginahod sila, habang ko sa ilahipos ka mo, pangamuyo bala ka mo. Si Tia, nakita niya ang kawayan, halaya kasulsog ang buho para makagwa ang tubig. Kay tunga batiis na ang tubig sa sulod, wala labot, tama pa kadulos ang hangin. Daw ginapasumpitan lang kami sang bumbero, puros kami basa. Nakakita si T sang inugtabon sa ginaambihan. Sa naguntat na ang kilat kag daguob, nagkadto ako sa payag. Si Agot iya nagpanimuron sa madamol nga habol. Pagsulod ko, ambal ko, abaw, Agot, natulugan ka pa ya, nga tama kasako ang kilat kag daguob, nga do granada katunog. Ginhakos niya ang habol, hangbalya, ay buhi pa ako. Ginistorya ya sa ako ng iyang naabtan, kay isa lang siya. Pamatyagya ko no, nagasulod gid ang kilat.
Nagkadto siya sa kusina. Nakita niya ang duha ka cellphone sa lamesa nga basa na. Kagang akon radyo, gintrapuhan niya kuno, kaginputos kuno ang pagpanabon niya sang habol. Sige ang pangilat kag daguob, sige man ang iya pangamuyo. Abi mo inday, dako ang pierdi ni agot sa ginpanakod niya nga wifi, kay nagkalaguba. Subong okay naman, kagin pangkayuyan na. Inday, ibalik ko sa relief ni Sinay. Tungod kay nagdala ng tubig, nabasa ang mga bayo nga napangsulod sa sako. Ginambala ni Sinay City nga pagkaaga ipalaundry kag nag-uuman City. Alas 6 pa lang, nanawag na si Sinay kay ti, kag nangakig na lang si ti. Kay aga pa, wala siya makahibalo nga damo man ang akon ulubrahon. Hambal ko sinong nagtawag nga nagapangakig kagid. Si Sinay. Ay aga, ya pa ako ginwisit. Inday, wala, ginitigin pa laundry ang nagkalabasa. Hambal ya bala na kung magaladunot. Inday, amoy na ang naagyan namon sa nagabot ang 2 ka karton. Ano pagid kung mag-abot ang 5. Sugpunan ko, October 9, aga pa nag-abot si Princess sa payag, hambal ko nakadulog kaw. Sabat niya mabantay sang package. Dugay-dugay nagtawag naman. Diri lang kutob kami sa highway, kay dako ang amon sa lakyan. Hambal ni Ti, makasulod ka mo diri, kay dalag ko nga mga trucks na nagasulod diri. Hambal ni Ti, dali, gaydan ta bala, dalaan ko isa kagatos. Isa kagatos na ang katapat sina. Inday, nagsakay ang duha, ako ginpanitan ko ang kapayas, ang ginbayaan ni Ti. Ay, Inday, nakita ko si Ti nagaguyod na sang karton. Hambal ko sa iya, Ti, ikaw man sina ang naguyod. Inday, hindi maguyod ang mga tinawo, kay tunga sa batiis ang lunang. Si agot iya, ginavidyohan niyang ihinablos nga nagapasak sa lunang. Amak mo, Inday, 3 naman ka karton na nag-abot. October 10, nagdulhog si Princess. Nagsulod siya sa payag. Hambal ko maano ka. Sabat niya, pangbuksan ko makarton. Ti, ikaw lang? Sabat niya, Lola, tawagan ko bala si Kel? Hambal ko sa iya, hindi pagtawgi kay diri si Toto mo. Sabat niya, dito mo siya sa balay, diri man kami iya maubra. Tapos pa niya, nag-abot si Kel, kag ginumpisahan nila panghawas ang 3 ka karton. Kag ang ginapang hanger, ginpanulod nila sa sako, kag ipanungtong sa berha. Hapon na nila natapos. Nagwa sila, nagkadto sila sa payag. Naghambal si Princess kay Kel, nga mailis lang siya sa ilabalay, kay makadto sila sa patio. Sa nakalakat na si Princess, ginambalan ko si Kel, nga kaon. Tapos siya kaon, nagpungko siya, kay nagkapot siya sang iya cellphone. Hambal ko sa iya, nga tamagid ka dugay kay Princess, gabi na dugay-dugay. Sa ulihi, nag-agi si N. Nakatanaw siya sa sulod, kag nakita iya si Kel. Naakig siya, kay nagkulukad to pa diri si Kel. Hambal ko sa iya, ang manghod mong akigan mo, kay siya ang nagtawag kay Kel nga makadto diri, kay buligan siya panghawas kang mga relief ni nanay mo. Ginambalahan ko siya nga hindi pagtawgan kay diri ka, pero gintawgan niya gid. Ang manghod mo tawag ka, kag pakadtua diri. Kay nagsakay siya sa iya motor, kag ginpadalagan, kag si Kel, ginpapauli ko na lang. Nagpauli ako, ginambalan ko si Princess, Te, ikaw gid ang barasulon, kay gintawgan mo si Kel. Ginambalan ko gid ikaw, nga hindi mo pupukad doon si Kel, kay diri si Toto mo, ginpakadto mo gid. Sabat sa akon lola, may edad na ako, makahibalo na ako para sa kaugalingon ko. Sabat ko lang, ambot sa imo. So Inday, diri ko na lang tapuson ang sulat ko para sa relief ni Sinay. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan. And PS, balaan mo Inday, ang mga magulang ni Princess hindi boto sa nobyo niya. Nobyo Egli si Kel. Itama kahipuson, pero mabinuligon. Pero sanggina, si Princess ang nagbantay sa ospital. Dito man si Kel, bisan din na si Papa nila si Kel, nagabulig man bantay. Inday ginsugo ni Sinay si H nga hawason ang 4 ka sako nga mga relief sang nagkalabasa. Sang nagsulod ang tubig sa reliefan, abaw, tama na kabaho, hindi na gid mapuslan. Ang bell ni H sa akong lola, din ko ibuta mga basa, sabat ko ambot sa imo. Wala mo lola, may 2 pa karton ang manog abot, diin ta naman ato'y salot. Sabat ko ambot sa inyo, kaya ako tamara na ako magpahilabot sina. Mabuang ng pangabuhi ko, upod ni T kag ni Agot, kag JJ, kaya ako Inday, malipayo na ako maglibot sa akong garden. So tubtub na lang diri, madamo yung salamat. Matinahuron, Lola Rose, Santigbawan.
bali mo nagliyang negosyo diri ni Sinay, no? Dito siya sa abroad, pinadala siya sa mga relief, kag kamo dapat ang magbaligya. I do not know. Basta aware man siya, no? Nga mo nagli ka budlay ang magpasulod sa mga relief and then pangplastar siya na tanan-tanan. Pati siguro gasalig man siya kay mga bata niya man and then ara ka man nga iya nga mother. So let's hope nga mag-prosper ang ina nga business. Kag wala sang may makapawian. Kag we hope nga makabuligid sa inyong pagpangabuhi. 3:00 ang aton nga oras, mga kabombo, sa inyong mga istorya dira. Pwede nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 14 days na lang kag Pasko na. Magasunod na ang mga dramas every afternoon tuyang Ermitania Provincial Jail kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyong mga istorya and ilibinigid sa inyong presensya. Sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine, magapanumbalik kita tomorrow, so see you again tomorrow. Good afternoon and God bless.